Yaf ccerḥ dinna arki d ameqqran. Ass-ayini, ad nehder tmucuha i d-iwi Muḥemmed f Lmasiḥ, asmi d-ihder netta d amecṭuḥ. Lmasiḥ, Yasuɛ Lmasiḥ, asmi d-ilul, asmi ccɣel Lyahud ttahmen Meryem s zzina, umbeɛd ihder-d Yasuɛ Lmasiḥ, ccɣel idifandi fell-as. Dinna d tamacahut, yeddem-itt deg Lneṣraniya, tamacahut n Alf Lila u Lila, yeɛni kan yeddem-itt-id Muḥemmed, ayen i yesla Muḥemmed s imeẓẓaɣ-is kan d Ineṣraniyen i d-yusan lweqt-nni, yeɛni-tt deg Lqur'an. Ad nehder daɣen ass-a, Yasuɛ, yeqqar-ak deg Lqur'an illa Yasuɛ belli yettsuṭu ṭṭir, akka, d aluḍ, d aluḍ, ad t-id-iṣenneɛ, wa ad isuṭ lkayu, seg-s wa ad iferfer. D tamacahut i yellan Alf Lila u Lila daɣen. Yeɛni-tt-id Muḥemmed deg Lqur'an, tura kunit-id-nini. L'usṭura nniḍen, tamacahut-nni mi qqaren Talithu Talata. Ilah, ccɣel netta les chrétiens, ɛebbden tlata ṛebbiyat, netta non, ɛebbden Ṛebbi yiwen, tayi taqsiṭ-ayi Talithu Talata, yeddem-itt-id Muḥemmed deg l'usṭura Lneṣraniya. Donc ass-aya, d tagi ara d-necreḥ ass-a. Tlata les points ara d-necreḥ ass-a, ad kent-id-necreḥ bien, bien, wa tfehmem. Ay tesbɛem, trekzem didi bien, ma tebɣim ad tfehmem tmucuha-yi i d-yuker Muḥemmed deg Lneṣraniyat, temɛayin-ayi Lneṣraniyat, ilaq ad tesbɛem bien, wa trekzem didi. Ma d widak-nni, par exemple, i kent-d-ireggmen, neɣ kra, i d-ireggmen deg les commentaires, ur sen-smeḥsiset ara. Ma tebɣim ad tfehmem, smeḥsiset kan i nekki. Faut pas sen-teslem i widak-nni ma ad reggmen, ad alin ad reggmen, umbeɛd ad qqlen ad ḥebsen ad ɛelmen belli d tidet i d-neqqar, wala ḥebsen weḥd-nsen. Parce que ḥaca aqjun i ireggmen, lɛibad ur neɣri ara, ur nettwarebba, ttwarebban s tineslemt, ttwarebban d ayen i yellan deg tineslemt i yellan, d ayen i yellan deg Muḥemmed i ttwarebban nehni, d ayen i yellan deg lbadwin iṣeḥrawiyen n zik i ttwarebban nehni, win-d akken la culture-nni, attan mazal yettqerruy-isen akkenni, ur ssinen kra, ssnen ḥaca rregmat, lemɛayrat, ddeɛwa, ccer. C'est tout, parce que nehni d ccer, Allah-nsen d ccer. Parce que kan sɛan kra n Allah nehni d lxir, taq deɛɛun s lxir kan. Akken i deɛɛun les chrétiens, les juifs, niɣ les bouddhistes, niɣ les zadistes, deɛɛun akk s lxir, ḥaca inselmen, deɛɛun s ccer, parce que Allah-nsen d ccer. Voilà. Tura, kra ciṭuḥ, kra ciṭuḥ kan balak ad alin ad kmasen rregmat, ṭixer-asen bɣan ad regmen, regmen s tma-nsen. Donc, l'usṭura, tamɛayt tamezwarut, ara nkmasi ass-a, ay aytma, tamɛayt tamezwarut, l'usṭura, tamacahut, i d-ihder, qqaren-ak Yasuɛ yehder-d fi lmehd, asmi yella d amecṭuḥ. Lehdur-ayini, llant deg le Coran, exactement, llant deg surat Meryem, l'aya 27 alma d 30, l'aya 27 alma d l'aya 30. D acu i teqqar surat Meryem? فأتت به قومها تحمله قالوا يا مريم لقد جئت فريا يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا قال إني عبد الله وآتاني الكتاب وجعلني نبيا. Tayini, tasurat n Meryem, l'aya 27 alma d l'aya 30, Muḥemmed yuker-itt-id deg lweqt-nni, intacer lehdur-ayini deg lweqt-nni, deg lḥerb ṭṭaqat-nni n Lneṣraniyin, i irewlen, i yellan deg Ccam, i tusa, rewlen, ruḥen ɣer Lǧazira Lɛarabiya, Muḥemmed isla-d i widak-ayini, isla-d i widak-ayini, ixeddem-itt-id, iɛella-tt-id deg Lqur'an. Yeɛni, akkenni i d-yusa daɣen, yella yiwen qqaren-as Inǧil, Inǧil muzeyyef, c'est un faux Inǧil, Inǧil qqaren-as Inǧil Ṭufuliya, Inǧil Ṭufuliya, lfaṣel 1, la page 1. Mačči d lkitab-nni i d-nehder iḍelli, iḍelli nehder-d yiwen lkitab, qqaren-as kitab Prot Evangelion, Yeɛqub Ṣṣaɣir. Wayi, atan wwiɣ-awen-d ass-a yiwen lkitab nniḍen, qqaren-as Inǧil Ṭufuliya, la page 1, faṣel 1. Yenna, parce que d acu i d-yenna Linǧil aya, Inǧil Ṭufuliya, la page 1, yenna-k, حيث جاء فيه أن يسوع تكلم حين كان في المهد. Dayini, Muḥemmed iddem-d deg lkitab-ayi Inǧil Ṭufuliya. C'est un faux Inǧil. Mačči Inǧil lḥaqiqi. Mačči le vrai Inǧil. Wayi, c'est un faux. Sani d-iddem Muḥemmed belli Yasuɛ ihder-d mi yella deg lmehd, mi yella d amecṭuḥ, d lṭufan, mi t-id-turew Meryem. Sani d-iddem Muḥemmed taqsiṭ-ayni, ixdem-itt-id deg surat Meryem, ay kent-ɣriɣ akka tura. Donc, tura yini, Lyahud lweqt-nni, iqqar-ak Muḥemmed deg Lqur'an belli Lyahud Donc, azul fell-awen, azul akk i Leqbayel, azul d aḥmayan. À la santé n Muḥemmed-agi. Donc, ass-agi nesɛa yiwen gma-tneɣ iqeddcen aṭas, aṭas, issakayen Iqbayliyen, d yiwen issen mliḥ tineslemt. Donc, ɛerḍeɣ-t-id bac akken ad nqeṣṣer cwiya yid-s. Kunwi, ma tesɛam des questions à poser diɣen, y a pas de problème. Donc, ad wen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. La page-agi azul d aḥmayan, rniɣ-d ar ɣur-s gma-tneɣ Rimas Ḥeddad, d yiwen diɣen iqeddcen aṭas, aṭas ɣef teqbaylit. Rniɣ-t-id ar ɣur-neɣ. Melmi s-yeɛǧeb, la page d axxam-is. Melmi s-yeɛǧeb ad d-ixdem live deg-s, y a pas de problème. Diɣ ssarameɣ akk ugad ur nesɛi ara la page, iqeddcen ɣef teqbaylit, tixerta i wuccanen, mačči d uccanen i bɣiɣ di la page-inu. Bɣiɣ irgazen lɛali, irgazen n tfamilt, ugad iqeddcen i tmurt taqbaylit, mreḥba yis-wen ar la page-iw, ad tqedcem, ayɣer? Yelha. Mačči d Ḥmed Aberkan kan ara tettwalim azul d aḥmayan. Ilaq ad tettwalim aṭas n medden nniḍen. Nekkini, j'aimerais bien ad waliɣ Agawa di la page-iw. J'aimerais bien ad waliɣ Samyu di la page-iw. J'aimerais bien ad waliɣ akk, ugad, Mulud Ǧabella, neɣ Maǧid Ɛeggad, neɣ ugaden iqeddcen akk ɣef tmurt taqbaylit, mreḥba yis-sen ar la page-inu, ad qqimen ad hedren, d ayen yelhan, d ayen yessefraḥen. Dépasser akken i k-yeɛǧeb, rgem, ṭeyyeḥ, xdem akken i k-yeɛǧeb. Ayen i d-tewwiḍ i uqerruy-ik. Wagi, c'est ton problème. C'est pas le mien. Mais je te mets ma maison à ta disposition. Atan, ad twalim, lɣaci yella. Donc, tura, akken teẓram, nesɛa yiwen wergaz. Ɛṭi ṣṣaḥa, netta iqeblen tinubga. Ferḥeɣ mliḥ yis. D yiwen i tessnem akk. Wagi d itri n Leqbayel. Itri n Leqbayel, je pense, yewjed. Ahat ad d-yas ar Ḥmed Aberkan ass-agi. Donc, itri n Leqbayel, ɛawed-d a gma, atan waqila gummaɣ ad k-id-ṭṭfeɣ, ẓriɣ ara acuɣer. Ɛawed-d akka message. Ur ẓriɣ ara acuɣer a gma, itri n Leqbayel, acu yeḍran akka? Ad k-id-nadiɣ anda nniḍen. Itri n Leqbayel, itri n Leqbayel, itri n Leqbayel. Ilaq ad k-id-afeɣ, itri n Leqbayel. Itri n Leqbayel. Umbeɛd, ma yella wi bɣan ad d-yefk ṛṛay-is, ad d-yali après, ad d-yefk ṛṛay-is ɣef leqdic n itri n Leqbayel, y a pas de souci, ad d-yefk ṛṛay-is. Ma yella wi bɣan des questions diɣen, ad t-id-yekteb, nekkini ad s-tt-poziɣ, ad s-tt-poziɣ dagi kan, y a pas de souci. Donc, itri n Leqbayel, anda akka telliḍ? Ɛawed-iyi-d a gma, ɛawed-iyi-d message, bac ad k-id-afeɣ dagi, bac ad waliɣ la caméra-inek. Itri n Leqbayel, itri n Leqbayel. Parce que ẓriɣ ttɛeṭṭilen akka ciṭuḥ les messages bac ad d-awḍen. Donc, itri n Leqbayel, atan dagi, il est là. Ad s-ɛawdeɣ l'invitation, itri n Leqbayel. Donc, itri n Leqbayel, ur skan ara udem-ik i leɛnaya-k. Ur d-qqar ara wansi-k. Parce que txeddmeḍ ccɣel iweɛren, mačči d ccɣel isehlen. Donc, itri n Leqbayel, azul fell-ak. Azul fell-ak a Dda Ḥmed, ça va? Azul fell-ak, akk wid i ɣ-d-isellen. Tanemmirt-ik, ça va, ça va, très bien. Ça va. Ur tezmireḍ ad tɛawdeḍ ad tqemmeḍ la caméra ɣer lḥiḍ neɣ acu? Acu kan, une minute, hein. Tesɛiḍ ayen, tesɛiḍ les flèches-nni dinna, deux flèches. Tki-yas, tesɛiḍ deux flèches akkenni? Normalement, c'est bon. Oui, c'est bon. Voilà, kagi tura ad tiliḍ à l'aise. Kagi, ouais, c'est bon. Ad tsekreḍ lḥiḍ neɣ ad tsekreḍ lḥaǧa. Ouais, c'est bon, c'est bon. Voilà, donc, azul fell-ak, itri n Leqbayel. Aḥuddu aḥunnu fell-ak. iqeblen ad d-truḥeḍ ar Ḥmed Aberkan ad d-thedreḍ. Nekkini ferḥeɣ mliḥ mliḥ yis-k s yiwet lḥaǧa. Asmi tkemmaṣiḍ akk les lives, aṭas i yi-d-isawlen, aṭas i yi-d-yennan belli atan yiwen yuder-ik-id, yenna-d belli Ḥmed Aberkan d ṛṛasul-nwen. C'est vrai, yella wakka. Acḥal ḍsiɣ ass-nni, acḥal ḍsiɣ ass-nni. Nniɣ-as le problème d ṛṛasul, d ṛṛasul-nwen, mačči daxel lɣar, daxel les rochers, daxel n uxxam i d ṛṛasul. Oui, parce que ttbaɛeɣ-d isrid-ik, franchement, tettqenniɛeḍ bien, tettqenniɛeḍ bien imdanen, mbeɛd imdanen akk ttḥebbin-k. Alors, c'est ça, c'est normal ad nini Dda Ḥmed d ṛṛasul-nneɣ daɣen. Ẓer, tanemmirt, tanemmirt-ik, aḥuddu aḥunnu fell-ak. Ula d keččini a gma, mbeɛd ntabaɛ-ik, ntabaɛ-ik, nettpartaj-ik, bien sûr, parce que lḥaǧa lɛali d-hedder, lḥaǧa n tidet. Donc, Itri Leqbayel, bɣiɣ kan ad s-d-poser la question. Uqbel ad nkumaṣi ad nruḥ ar lislam. Itri Leqbayel, est-ce que iḥemmel seksu neɣ ala? Xaṭer ussan-agi ara heddren kan ɣef seksu. Aṭas, aṭas. Seksu, ḥemmleɣ aṭas, aṭas. U yerna seksu-nni n mellal, ah? Parce que ara d-nesxedm seksu mellal. Bac ad neẓẓem lebṣel, i winat, amek i s-qqaren i Arican d terbaɛt-is, yella seksu mellal. Win yebɣan yebɣa, ur yebɣa ad iqerru-is ar lḥiḍ. Xamet seksu n Ḥmed Aberkan, seksu mellal, ama ccah ihwa-ya. Umbeɛd, axi seksu c'est notre patrimoine. D ayla-nneɣ. Ay yella seksu n mellal, ccah u yerna c'est le plus cher. C'est ça. Voilà, donc azul fell-ak a gma, azul. Itri Leqbayel, bɣiɣ ad ẓreɣ acu t-id-yewwin, justement, ar ccɣel-agi, yerna teẓriḍ akk belli c'est un risque. Akka am nekkini tura, je sais que je suis dans la merde, ḥaca-k, je ẓriɣ belli d aqbayli yezmer ad yi-ineɣ, d ineslem yezmer ad yi-ineɣ, d aɛrab yezmer ad yi-ineɣ, d ayen, n'importe qui, d abandi, d avoyou, ad t-id-ceggɛen, ad t-xellṣen ad k-ineɣ. Yeɛni, ini-yi-d, Itri, d acu t-id-yewwin, justement, à ccɣel-agi, d acu t-id-yewwin à les directs-agi, ur yi-d-qqar kan d Ḥmed Aberkan, mačči d ddeɛwessu ara yi-d-ternuḍ i nekkini. Non, nekkini, la première fois, parce que, bon, tɣaḍ-iyi tmurt-iw, c'est normal. Mbeɛd, déjà, lliɣ d ineslem. Mbeɛd, lliɣ d ineslem pratiquant, même day tmurt ssnen-iyi, day ssnen-iyi daɣen lliɣ pratiquant. Une minute kan. Lliɣ pratiquant. Donc, akken i walaɣ tamurt taqbaylit, tkumaṣi, surtout deg les années, zemreɣ ad k-d-iniɣ, 2000 ɣer da, twalaɣ tamurt taqbaylit tuɣal tchanji. Ur nelli ara am zik, ur neṭṭif ara cwiya deg nnif-nneɣ. Ma taqbaylit twalaɣ tuɣal truḥ. C'est-à-dire, bɣiɣ ad d-tiniḍ, tuɣal l'anarchie, quoi. Il y a une anarchie, kul yiwen amek ixebbeḍ, kul yiwen amek ixeddem, kul yiwen amek ifhem, kul yiwen acu, amek yettxemmim. Voilà, mbeɛd twalaɣ truḥ, u tineslemt daɣen, twalaɣ lektriya ktren les mosquées, umbeɛd twalaɣ ccɣel taqbaylit truḥ, ccɣel lɛibad uɣalen ccɣel ttwaɛerrben aṭas. Après, qqimeɣ nekkini, bon, asmi d-ffɣeɣ deg tineslemt, wasmi d-ikmasi le mouvement ayni, lḥirak ayni yellan akka, ufiɣ-d daɣen lḥirak-ayi daɣen yerna yerra imdanen irra-hen d aɛraben, uɣalen ccɣel d aɛraben. Déjà lḥirak yesruḥ-aɣ taqbaylit-nneɣ. Lḥirak, en plus, tineslemt daɣen, akken i d-nniɣ, tineslemt tɛerreb-aɣ, tɛerreb-aɣ, tekkes-aɣ akk i nnif-nneɣ. Umbeɛd, akken ma, par exemple, mi ɣriɣ ayen ɣriɣ ɣef ttarix, umbeɛd tineslemt ayen i ɣriɣ fell-as, ufiɣ-d akk les erreurs, les défauts, et tout ça, aṭas n leḥwayeǧ, xedmeɣ les analyses, lḥayat n Muḥemmed, et tout ça, ufiɣ tsemma kulci d lxerṭi. Alors, nniɣ-d nekkini, obligé, fatma-nneɣ, et tout ça, ayen i tamussni yesɛa akka, ilaq ad s-tt-partagiɣ deg-sen, ad sen-d-ssekneɣ d acu i yellan. Après, wid yebɣa ad iqtaneɛ, ad iqtaneɛ, win yebɣa ur iqtaneɛ ara, yebɣa ad iqqim teɣyulit, ad iqqim teɣyulit, c'est ça. Voilà. D'accord. Donc, d'après akken ttwaliɣ, aql-aɣ online. Tanemmirt-nwen. Voilà. Ẓer anwa d-issawalen, mais maɛlic, normalement c'est bon. La wiki ɣer-i-d daɣen deg la page, ad as-iniɣ juste kan, s-répondre à Dda Ḥmed, sinon je suis au côté. Bon, qqaren akk, on a vu son visage, on a vu son visage. Ça fait ssekren udem-ik, neɣ? Wala d udem-iw. Ouais, c'est pas grave, hein. Tura qqaren akk, on a vu son visage, on a vu son visage. 21 medden-agi i t-id-yennan. Ah, ouais, vous avez vu son visage. Ruḥ nnaɣ-t. Voilà. Aya, ruḥ, awit les clashs, ruḥ. Awit les clashs, ruḥ ad s-tirim. D aya, d ayagi. Ma ur tessnem ara d acu nhedder. Vous n'êtes pas intéressé par le sujet. Tura, ma bɣan ad ɣ-nɣen, anef-asen ad ɣ-nɣen. Bɣan ad asen-ɣ-nɣen, nekkni neẓra d acu. Voilà. On est en train de discuter, on est en train de parler, on a vu son visage, on a vu, ah, ruḥ nɣ-it. Ruḥ nɣ-it, tu as vu son visage. Ruḥ nɣ-it. Voilà, c'est ça. Kamal Ḥamidac, ruḥ nɣ-it, ruḥ. Tu as vu son visage. Zeɛma kečč d argaz. Kečč aql-ak teffreḍ. I nekkini, j'ai pas de visage. Nekk mačči d visage wagi. Nekk d aɣyul, d axenfuc n uɣyul. Ah, c'est ça. Wagi i yeqqaren, j'ai peur pour lui. Tu as peur pour lui. Wallah, ar kečč as-d-skerwat-ina. Ayɣer taɣawd, ulac laman deg-wen. Wallah, a sidi, ad tzeɛfeḍ. Nekkini, lxuf ur ttaggadeɣ ara. Itri aqbayli d yiwen yessen lislam mliḥ. Ouais. Tura kan bɣiɣ ad sen-d-hedreɣ, tura wigi i d-ittmilaṣayen akka, wigi i d-ittkritikiyen zeg-neɣ, qqaren-ak widak ay bɣan ad xedmen lfitna, neɣ je sais pas quoi d acu i heddren. Nekkni, nekki en personne, nexdem les analyses. Et le Coran, nexdem les analyses, même lḥayat n Muḥemmed, nufa-d belli c'est un homme de guerre, c'est un homme de violence. Mačči d lɛebd i yellan, c'est pas un prophète, ur yesɛi ḥetta d ṛṛuḥaniyat ur tt-yesɛi. Lɛebd yusa-d ixdem-d, ikri-d nnabuwa-yini i lmeṣlaḥa-ines i netta. Swa i lǧens, swa i idrimen, swa i ssulṭa. C'est pour ça nekker-d ad ken-d-nesbin, ad ken-d-nesbin ay Leqbayel. Ma tebɣim ad ɣ-tetebɛem, ad teslem, ad twalim tidet, tebɛet-aɣ-d bac ad tregmeḍ, yerna ma tregmeḍ-d, tregmeḍ-d tiktubin-ik, ṣṣeḥḥa tiktubin-ik. Nekkni nhedder-d, on n'a pas le droit, akken neqqar-d nettɛawad, on n'a pas le droit, ma d-nefser Lqur'an, on n'a pas le droit ad t-id-nefser lqerruy-nneɣ, nefser-it-id deg tektubin-nwen, deg lmaraǧiɛ-nwen imeqqranen i d-nettawi. D ayen i d-qqareɣ nekki, i d-iqqar ccix-ik, c'est la même chose. Tiktubin i d-nhedder. Nhedder ara deg uqerruy-nneɣ. On n'a pas le droit bac ad nefser Lqur'an nekkni deg uqerruy-nneɣ. Nekkni toujours nefser-it-id deg lmaraǧiɛ-nwen, deg tektubin-nwen. Keččini, ay Itri, mačči d askiddeb i teskiddibeḍ. Ad d-tmeḍ taktabt. Voilà. Keččini d lɛebd yeɣran Lqur'an-agi, tessneḍ. Ouais. Teɣriḍ soit par force, zik-nni d'ailleurs, l'université par exemple, teẓram akk ay atmaten l'université, quand tu as ton bac, zemren ad k-ceggɛen l'école coranique, zemren ad k-ceggɛen tarbiya islamiya, tarbiya diniya. Ad txedmeḍ une licence pour ça. Tu n'as rien à voir avec ça. Zemren ad k-ceggɛen lettres arabes, zemren ad k-ceggɛen, yerna tu ne peux pas refuser, tu ne peux rien faire. Xdem akken i k-yeɛǧeb, réclamer, xdem, tu es obligé de suivre, neɣ ad tḥebseḍ, ad tɛawdeḍ i le bac, tu vas perdre encore des années. Donc, Itri Leqbayel, d yiwen parmi les, xaṭer nekkni, il y a des fiches de vœux. Par exemple, quand tu passes ton bac, il y a une fiche de vœux. La fiche de vœux-nni, ad tmerkiḍ tlata, rebɛa les filières. Tlata, rebɛa les filières-nni, ad afen ulac imekwan. Ččurent, ad d-nwani, ad d-xedmen une autre filière, anda akken ur ttarraḍ ara akk ddehn-ik. Acḥal msakit qui sont doués en mathématiques, qqaren-ten ar droit. Acḥal qui sont doués en sciences, c'est des scientifiques, qqaren-ten ar psychologie. Acḥal msakit qui sont doués de la culture, d ayen yeɛnan akk sciences politiques, par exemple, ad d-yaf iman-is i tarbiya islamiya. Donc, voilà, voilà le problème. Donc, wagi, mačči d netta i yebɣan. Kif kif, c'est comme les prénoms forcés. Ma tesɛuḍ mmi-k, ad truḥeḍ ɣer la mairie, ad s-tsemmiḍ Aqerrum, ad k-inin rǧu wali la liste, Aqerrum. Non, ulac a mmi Ḥmed Aqerrum dagi. Yella kan Aḥmadu, Naṣreddin, Ɛumaru, Islam, Ha-t acu yellan a Ḥmed, ma bɣa ad tsemmiḍ i mmi-k. C'est la même chose. Yuɣal lbak akka. Tu n'as pas le choix. Umbeɛd, bac ad tɛawdeḍ l'année quand même, alors que yemma-k tefreḥ tewwiḍ-d lbak, baba-k yefreḥ tewwiḍ-d lbak, taddart kamel ad s-qqaren yewwi-d lbak, ahat maḍi tferqeḍ lgazuz, i umbeɛd ad d-tuɣaleḍ s axxam ad tɛawdeḍ terminale, ya Rebbi ma yella lycée ara k-yeṭṭfen, ah. À savoir, hein, s'il y a un lycée qui va t'accepter pour refaire ton bac. Ruḥ ad terwuḍ tazzla imawlan-ik, les moyens ulac. Donc, ay atmaten, am wagi, am monsieur-agi tura, il a eu son bac, ceggɛen-t ar lislam-agi, yeɣra-t-id. Il a tenu tête haute, yeɣra-t-id, ass-agi, yessefhem-it-id, a wen-yeqqar a weddi, lislam-agi ur d-yewwi ara ayen yelhan. Ruḥ a gma Yitri. Ouais, d-yewwi ara ayen yelhan. Nekkni akken i nniɣ akkit imdanen, akkit i ɣ-d-isellen, nexdem les analyses i Muḥemmed, i lḥayat n Muḥemmed, nufa-tt akkit merra d la violence. Merra nufa-d, neɣra-d deg ssunna, deg Lqur'an, nufa-d belli yesɛa lɣezwat, iɣezzu nnas, yettruḥu ɣer yimdanen. Ixdem-asen lɣezwat. Mačči, yeɛni, aṭas n yinselmen i k-yeqqar lislam idafaɛ. Yeɛni tɛeggeḍ ciṭuḥ, mačči akka i theddreḍ. Ayen akka tgugmeḍ ass-agi. Tfad akka son bien? Voilà, akka i ɛeggeḍ cwiya zzɛaf akken tzeɛfeḍ ma theddreḍ. Voilà, tanemmirt a Dda Ḥmed. Nniɣ-ak, Muḥemmed, nxedem fell-as les analyses, nufa-d yexdem lɣezwat i lɛibad, msakit i yellan tranquille, ttɛicen tranquille, yexdem fell-asen lɣezwat, pour rien. Kra wi t-ixulfen, kra wi t-ixulfen, niɣ timdinin, tuddar i t-ixulfen, merra ixdem-asent lɣezwat. Tiddar, lǧiran, akken i d-neqqar. Iwwi idrimen-nsen, lxalat-nsen, tarwa-nsen. Yeɛni, anect-a akk merra, i t-nhedder akka, nhedder-d akk s les preuves. Akken i s-neqqar s ddalil wa lburhan. S les preuves i d-nhedder, mačči deg uqerruy-nneɣ. Parce que neɣra ssira nnabawiya n Ibn Hicam, win ara tt-iɣren. Ssira nnabawiya n Ibn Hicam, les résultats, mi ara d-iffeɣ, s les résultats, ad d-iffeɣ belli ad d-iffeɣ deg tineslemt. Kra wi yeɣran ssira nnabawiya, la fin, mi ara tekfu, ad d-iffeɣ deg tineslemt. Illa, par exemple, lɣezwat kan i yexdem. Atan ad sen-d-nehder deg tektubin-nsen, mačči deg uqerruy-iw. Illa ccerḥ Nnawawi, Ṣaḥiḥ Muslim. Lǧuz 12, ṣṣefḥa 153. Lmektaba, yiwet n ṭṭabɛa n lmektaba, s-qqaren Tawfiqiya, tag Lqahira, en 95 i tettwaxdem. Yak يقول النووي: قد اختلف أهل المغازي في عدد غزواته وسراياه، يعني، يديوي سرايا، فذكر ابن مسعود وغيره عددهن مفصلات على ترتيبهن، فبلغت 27 غزوة. D 56 yellan sriya. Ça veut dire, lɛebd-ayini yexdem akkit, yeɛni, les numéros, neṭṭef akkit deg lɣezwa i yexdem netta, en personne, d ssrayat i yejmeɛ, i iceggeɛ, yexdem 83 lɣezwa. Deg wayen i yexdem, yeɛni, d la guerre, 83, lḥala ḥerbiya. Yeɛni, tayi d lḥerb i yexdem. Lɣezwa-agi, c'est-à-dire, yesruḥu les peuples, ixeddem-asen ddreɛ. Akka i d lɣezwa. D ddreɛ. D ddreɛ, ikeččem ɣer ɣur-sen d ddreɛ. Tayi 83, 9 snin-nni ineggura deg lḥayat-is. Imagine, 83 ayini, lḥerb i yexdem. Est-ce que lɛebd-aya, est-ce que d lɛebd i yellan d la violence, d lḥerb, neɣ d lɛebd i yellan d ssalam? Ça veut dire la paix. D aya tɛelmem belli amdan-ayi, c'est pas un prophète. Lɛebd ara t-ixedmen, ad yaweḍ ad ixdem akk leḥwayeǧ-ayi. 83 lɣezwa i yexdem. Deg 9 snin ineggura deg lḥayat-is. Mi ara tt-nqessem kan akka, ad tt-nqessem akk, ad nqessem iseggasen-ayi, ad naf presque kul ccher u nneṣ yexdem lɣezwa. Yeɛni deg lḥurub i yexdem. Kul ccher u nneṣ, mi ara tt-nqessem ɛla 9 snin. Anwa imekwan? Est-ce que di l'Afrique, anda kan nezdeɣ nekkni? Non, tidak ay deg lɣezwat i yexdem kan netta, ur nhedder ara ɣef lxulafa-nni, d tabiɛ ttabiɛin. Nehder d netta kan en personne. Netta, de toute façon, xaṭer nekkini nnan-iyi-d, ɛedda yiwet tikkelt di Tala n Ẓawec, Ǧahna n Friḥa, Tala n Ẓawec, Ǧahna n Cɛali, ufiɣ tixlulin, tenna-yi-d yemma, ay a mmi, d tixlulin n Nnbi. Syin ad d-iɛedda-d Nnbi, nesɛa xlul dinna, ma tixlulin. Est-ce que iruḥ-d ixdem lɣezwa yecɛufa, neɣ xaṭi, est-ce que iruḥ-d? Non, ur iruḥ ara. Netta tagi, ayen i yexdem kan netta, en personne, lweqt-nni-ines netta, zzman-nni-ines kan. Yexdem 83 lɣezwa, d aya tɛelmeḍ belli d lɛebd i yellan, d lḥarb, c'est un homme de guerre. C'est pas un prophète. Le prophète, un prophète, ma ad iruḥ ɣer imdanen ad ahen-iqenneɛ s wayen yelhan, s lmaḥibba, s tayri, s kra yellan. Mačči s ujenwi. Wayini s ujenwi. S ujenwi. Iɛac lḥayat deg la guerre. Wayi d lḥayat-is merra d la guerre. Asmi yella deg Mekka, lukan yesɛa cwiya lqewwa, taql lḥayat-is complet d la guerre. Uqbel ma ad iruḥ Lmadina, taql ikumaṣi lḥayat-is akk d lḥurub. Heureusement deg Mekka, yesɛa cwiya, iḍɛef, ulac, ur yesɛi ara lqewwa. Yettban-as ayen kan s layat-nni qur'aniya, déjà ttwanesxent akkit. Ad tkecmem ǧahennama, ad iseɣli fell-awen Rebbi tigennawt, ad iseɣli fell-awen. Après, nnan-as ttḥeddan-tt, nnan-as ma yezmer, ma tzemreḍ ad ɣ-tesseɣli, tesseɣli-tt-id. Alors, y a rien. Mais mi iruḥ ɣer Lmadina, icunji, iɛawed iqqel d, mi yesɛa, asmi d-ijmeɛ akkit les groupes terroristes-nni, mejmuɛat, c'est des groupes, ixdem deg-sen akkit les relations, yuɣal c'est un homme de guerre. Yuɣal win i t-ixulfen, akken, أمرت أن أقاتل الناس حتى أن يقولوا لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله. Yeɛni, قال لك Rebbi umer-iyi-d akka. Ilaq ad tiniḍ لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله, sinon ad k-ikupi aqerru-k. Neɣ ad tefkeḍ lǧizya على يد وهم صاغرون. C'est ça. Umbeɛd, akken i k-d-nniɣ, lukan deg Mekka, daɣen, lukan yesɛa lmam l'armée, nettlaqi widak-nni i yellan, i d-yusan akken contre seg Mekka, ugin ad t-amnen et tout ça, nettlaqi kif kif, nettlaqi ksihen. Ad nawi, par exemple, deg lehdur-is kan netta, lehdur-is. Ad naf, par exemple, ad naf tlata n tulawin, iwwi-tent-id s ddreɛ, deg lɣezwat, s la violence, i tent-id-iwwi. Mačči d lxalat, yeɛni, iwwi-tent-id s lɣezwa, iksihen-tent-id i yimdanen, iwwi-tent-id i nettat. Iwwi tamezwarut, qqaren-as Riḥana bint Cemɛun. Iwwi-tt-id deg lɣezwa n Banu Qurayḍa. Yeɛni, tayini, deg lɣezwa i tt-id-iwwi, s lɛunf, s la violence. Iwwi-d Safiya bint Ḥuyay, tanslan-as akk medden akk issnen s lqissa-ines. Deg lɣezwa n Xayber. Iwwi-d Ḥuriya bint Lḥaret, deg lɣezwa n Bani Lmusṭaliq. Tlata-ya d tulawin-agi déjà, iwwi-tent-id akk i tmerra deg lḥerb. Deg la guerre i tent-id-iwwi. Umbeɛd, wa d-qqaren tura, d-qqaren, ad tpoziḍ la question i inselmen, wa k-qqaren a weddi, voilà, l'islam d ddin ssalam. Comment, amek d ddin ssalam? Ha tlata n tulawin-agi, iwwi-tent-id deg muxalafat lḥerbiya. Deg la guerre i tent-id-iwwi. S ddreɛ. D sarayat. Voilà, kemmel a Dda Ḥend, ma testeqsiḍ kra. Ouais, justement, nekkini, acu yenɣan? Acuɣer ttawin aɛekkaz di lakul, wasmi tecbeḥ nekkini ama d zzawiyat, ama d lǧameɛ, sɣaren s uɛekkaz. Ula d wid yettẓallan, ccix yettawi aɛekkaz. Aɛekkaz-nni, yeɛni, d acu-t? Est-ce que meḥsub bac ad k-yessexleɛ, neɣ mačči, xaṭer cfiɣ, ur ẓriɣ ara ma tecfiḍ-d. Nekkini cfiɣ-d, asmi neqqar Leqran di lǧameɛ, d imecṭuḥen, ceggɛen-aɣ imawlan-nneɣ, bien sûr, s ddreɛ. D'ailleurs, niqal nesɛa tiɣeṭṭen, uɣalen imawlan-nneɣ zenzen tiɣeṭṭen-nni, xaṭer nesɛa lǧameɛ neqqar Leqran, nettaf ccix s uɛekkaz, yekkat-aɣ ɣer iqejjiren, lfalaqat. D'ailleurs, niqal au moins nesɛa tiɣeṭṭen, nkess-itent, ma d-nebɣi lakul, nerwa ayefki. Nuɣal ula d ayefki nectaq-it. Nerwa tiɣrit ar iqejjiren, bac ad teḥfeḍ lfalaqat. Voilà, lfalaqat i s-neqqar. Yeɛni aɛekkaz-agi nutni, est-ce que di Leqran, d acu-t di Leqran? Est-ce que yesɛa deg tazwara, win dak, asmi yella deg isem-is, ilaq ad teḥfeḍ Leqran, ccɣel s ddreɛ. Ccɣel, par exemple, kečči tura ma tesɛuḍ mmi-k niɣ yelli-k. Déjà tesɛuḍ 6 snin, ilaq ad truḥ ad teẓẓalmeḍ, niɣ yelli-k niɣ d mmi-k. Ma ur yeẓẓul ara, ilaq ad tezdem aɛekkaz-nni, ad t-tewteḍ s-yes. Ad t-tesxufeḍ, ilaq bac ad yeẓẓal s ddreɛ. S tiyita. Aql-aɣ dagi di tmurt n warraw n Ɛisa, qqaren warraw-nneɣ, ar ass-a n wussan, jamais ini-d mi tewwet-iyi tcixet, xaṭer nekk arraw ɣran ciṭuḥ di tmurt, j'ai affaire yiwet tcixet si Tizi Raced, c'est une tehluze, tewwet mmi qrib i t-tenɣa, armi tt-ɛniɣ s axxam. D lluɣa lɛarabiya-agi. Yeɛni, ini-yi-d ayɣer, ayɣer s tiyitwin, ayɣer deg wasmi d-wwḍen ar dagi, warraw-iw deg wasmi d-wwḍen ar 2014 ar ass-agi, jamais iwet-iten ccix, jamais nnan-d iwet-aɣ ccix. Toujours ttḥemmilen ad d-kkren ṣṣbeḥ ar lakul, alors que zik-nni ad d-ikker ṣṣbeḥ ad yettergigi, parce que yesɛa lluɣa lɛarabiya, ad t-tewwet Madame Dehluz, neɣ ad t-iwwet Lḥaǧ Lḥusin, neɣ ur ẓriɣ anwa ccix ad d-iṣaḥen si Lqayed. Yeɛni, ini-yi-d, tineslemt-agi dɣa, même i warraw-nneɣ ur telha ara, anef tura i yimeqqranen. Ouais. C'est la violence. Teẓriḍ, tineslemt acu tettrebbi, tettrebbi kullec deg la violence. Tura aql-aɣ nekkni, aql-aɣ nhedder akka nekkni. Tura lukan ad ikker ineslem, par exemple, ayen i d-nhedder akka nekkni, bac normalement ad d-iceggeɛ, par exemple, un commentaire, ad d-yawi le contraire, par exemple, ayen i d-nettawi nekkni. Mais non, ilaq ad d-ireggem, ad d-yali kan ɣer rregmat. Ça veut dire, l'islam yettwabna ɛla ḥsab yusa-d akken s la culture n Muḥemmed, la culture ṣṣeḥrawi lbadawi n ṣṣeḥra, s la violence, swa d mmi-k, ini lxira, wwet. Mmi-k, aceggaɛ, ilaq ad ḥad iɣer Lqur'an, iɣ ṭṭef-it s teɣrit. Ccix daɣen, ad yaweḍ ccix lǧameɛ, ilaq ad iseḥfeḍ Lqur'an s uɛekkaz. Ilaq ad, bessif, ilaq s la violence. C'est comme ça, akka i ttwarebban inselmen. Ulac, inselmen ar ass-a ttwarebban s la violence, xeddmen la violence, la culture n Muḥemmed, la culture n l'islam, c'est la culture-nsen, la violence. Ass-a, aql-aɣ nekkni tura nhedder ad d-yali. Lɣazawat-nsen, ils n'ont pas une façon d'expliquer le Coran, de convaincre les gens. Lɣazawat-nsen d ssif, bac ad sfehmen s ssif. Voilà. Tayi tura mi thedder, tura s-d-iniɣ kan belli deg lkutub-nsen, mačči deg uqerruy-nneɣ. Ẓer kan laqwal n Muḥemmed, lehdur n Muḥemmed deg imi-s. Llant laqwal-is, yerna d ṣṣaḥiḥa, tebtet belli yerna inselmen slan-asen akk i lmarajiɛ-agi, bac ad ẓren kan. إذا كان ابن عمر أن رسول الله قال: أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، ويقيموا الصلاة، ẓer, ويقيموا الصلاة، violence، ويؤتوا الزكاة، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحق الإسلام وحسابهم على الله. Ẓer kan, yeɛni, d acu, ilaq ad txedmeḍ, ilaq ad tẓalleḍ, bessif ɛlik. Ad tcehhdeḍ ad tiniḍ Rebbi yiwen, d Muḥemmed. Wa txedmeḍ zzakat, bessif ɛlik, bla mzeyya-k. Yenna-yak ma xedmen, yenna-yasen Muḥemmed, ma xedmen annect-a-yini, عصموا مني دماءهم, yeɛni ur neqqar ara. Voilà, idammen-nsen, d idrimen-nsen, إلا بحق الإسلام. Yerna mara tamneḍ, mara tamneḍ. Semmeḥ-iyi, zzakat-agi ma yella ur tesɛiḍ ara, d acu, amek, zzakat ibaraka ad tefkeḍ mmi-k neɣ ad tefkeḍ yelli-k? Akkagi d zzakat. Ilaq ad tefkeḍ, bah oui, ilaq ad tefkeḍ. Bessif ɛlik, atan d acu i d-iq-, bessif ɛlik, ويؤتوا الزكاة. Donc, c'est grave. C'est grave. Rran-aɣ à genoux, rran-aɣ à genoux, akka am tmurt taqbaylit tura neqqel ma ulac, imawlan-nneɣ msakit, la duru, donc ilaq, mi d-yewweḍ tɛacurt neɣ zzakat-agi, ilaq ad ṭṭfen Ḥmed Aberkan, ad fken ccɣel uḥuli i Muḥemmed, i Rasul, imekkan, Madina Lmunawwara, ad ɛyuren s yiqer, Arabie Saoudite. Tura, zzakat-agi d isem-is, lweqt-nni, ma ur tefkiḍ ara zzakat, neɣ ur truḥeḍ ara ɣer lǧihad, netta xaṭer yeqqar-ak lǧihad fi sabilillah. Ilaq ad tǧahdeḍ fi sabilillah, wa tefkeḍ zzakat-nni d winna, sinon, yenna-ak, الله ورسوله بريء منكم. Yettberra seg-wen. Wa k-isemmi d lmunafeq. Ilaq ad tefkeḍ zzakat, ilaq ad txedmeḍ lǧihad. Sinon, non. Tella deg surat Ttuba. Surat Ttuba, tayi, tasurat i yellan d taneggarut akk deg Lqur'an, ihder-d akk, ihder-d f les juifs, ihder-d f lmunafiqin, igguman akka ad fken, par exemple, zzakat, igguman ad xedmen lǧihad. Lǧihad, ilaq ad txedmeḍ lǧihad. La lɛibad, msakit, ur bɣin ara ad xedmen lǧihad. Ur bɣin ara ad nɣen imdanen. Alors, bessif, ifreḍ-asen fell-asen lǧihad, ilaq ad tǧahdeḍ fi sabilillah. Mbeɛd, est-ce que, inselm kan ad ixemmem, est-ce que Rebbi ayini, yeɛni, est-ce que mi yeḥdaǧ-iyi nekkini, yeḥdaǧ-iyi wayeḍ, ad ḥad ineɣ amdan fi lǧal n Rebbi. Tu vois? Tura, ḥwayeǧ, attan yiwet teqcict dagi, ma yella amek ad s-sfehmeɣ, icebba Rebbi meskint, d taɛeggunt, neɣ tɛuggen, neɣ truḥ deg-sen. Ad k-teqqar amek armi d-ifka Rebbi sebḥanu lislam. Rebbi sebḥanu ur m-d-ifka ara lislam. Ur m-d-ifka ara. Xaṭer wid yettḥuddun Rebbi, ça veut dire ur sɛin ara Rebbi. Rebbi, ur tezmireḍ ara ad tḥuddeḍ. Wid ineqqen fi sabilillah, c'est que Rebbi ur yezmir ara i yiman-is. Rebbi ma yebɣa ad k-ineɣ, mačči d keččini, d nekkini, ara iruḥen ad k-nɣeɣ fi sabilillah, neɣ ad ḥuddeɣ Rebbi. Win yettḥuddun Rebbi, donc Rebbi-agi n'existe pas. Rebbi-agi c'est un minable, ur yeswi ara, d rrxis, ur yezmir ara iman-is. Ṛebbi mačči, Ṛebbi ayni, Ṛebbi ayni le gold neɣ Dieu, Ṛebbi c'est une puissance, c'est une force, mačči d aɛerbub ara iḥarben fell-as, neɣ ara yenɣen abɛaḍ fi sabilillah fell-as. Kemmel a gma. Neɣ tura, tayi i d-ipozi la question. Déjà, Allah ay t-id-ikrin d Muḥemmed. Allah ay d lǧib n Muḥemmed. ولكن وامرأة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. Est-ce que Ṛebbi, est-ce que tameṭṭut, est-ce que Ṛebbi ayni iteddu kan ɛla ḥsab ccihwat n Muḥemmed, mi ara s-yini, وامرأة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. Tameṭṭut ma tebɣa ad tgen d Ṛṛasul normal. خالصة لك من دون المؤمنين. Est-ce que tayi ad tekcem deg leɛqel? Tekcem ara deg leɛqel. Leḥwayeǧ, le sexe, neɣ par exemple, lǧenna, Ṛebbi, nekkni da deg ddunit, nekkni da deg ddunit, yewɛer lḥal bac, par exemple, f lxalat akka, neɣ kra, as-tesmajit ad yiwen, ruḥ xdem-iyi-d lḥaǧa, xdem-iyi-d lḥaǧa, ak-d-awiɣ tulawin. C'est la honte, lḥaǧa, c'est la honte. Kunwi, inselmen, Ṛebbi nnun iqqar-ak arwaḥ, lǧahad fi sabili, xdem aya fi sabili, xdem aya fi sabili, atan ak-d-weffreɣ tulawin deg lḥur lɛin deg lǧennet. 22 lḥur vierge. Est-ce que Allah ay d acu-t? D aya teɛreḍ belli Muḥemmed, netta i d-ikrin Allah, netta i d-ixeddem lfilm-ayni, lḥur lɛin, netta i d-ixeddem lfilm-ayi, lǧennat. Yettaḍsa. Baba-s isem-is Allah diɣen, Ɛebdellah. Eh, donc, voilà. Safi, netta ixdem i yiman-is, ixdem i baba-s. Voilà. C'est ça. Voilà. Umbeɛd yeqqar yiwen, a Dda Ḥmed, ini-as ɣef l'histoire n Zeynep ben Ǧeḥc. Ben Ǧeḥc. Est-ce que tzemreḍ ad Zeynep ben Ǧeḥc ayni, d tameṭṭut n mmi-s deg tabenni. Umbeɛd, Muḥemmed, yiwet tikkelt, iruḥ ɣer uxxam n Zeynep, yettḥewwis f Ziyad, f Zayd. Après, yufa ara, mbeɛd mi yewweḍ ɣer din uxxam-is, yufa tameṭṭut Zeynep aya, yerfed fell-as, yella ubeḥri akka-yi, yettmin-d akk lkor-is. Tu vois? Icihwa-tt-id Muḥemmed. Alors, mi tt-icihwa-d Muḥemmed, ixdem-d fell-as l'aya, i tusa, belli comme quoi, bac ad s-tekkes i Zayd, ad tt-yaɣ netta, bac ad tt-ixdem tameṭṭut i yellan d tabenni. Ad tt-ibnu, isem-is ad tt-yaɣ, ad ikkes tabenni. Netta d lfilm i d-ixdem. Netta yezmer ad ikkes tabenni bla Zeynep, bla kra. Mi netta icihwa-tt-id, cihwan. Tu vois? Alors, c'est ça l'affaire. L'affaire ikkes, yuɣ-itt, ixdem-d lfilm belli ikkes-as-tt i mmi-s Zayd ben Ḥaritha. Yuɣ-itt netta. D lfilm i d-ixdem, juste d lfilm, bac ad iḥerrem tabenni, c'est tout. Umbeɛd yuɣ-itt. Tayi d lfaḍiḥa tameqqrant deg lislam. Am teqsiṭ-ayi, am teqsiṭ Ṣafiya bent Ḥuyay. Deg lmam jour iɣa baba-s, iɣa gma-s, iɣa argaz-is, umbeɛd iɣa taddart-nsen, izla-hen akkit, izla akkit arrac-nsen, iwwi-hen, iznuza-hen akkit deg aswaq-nni xas deg Ccam i tusa. Yuɣ Ṣafiya deg lmam jour. Est-ce que ma tella kra n tmeṭṭut ar d-iqeblen ad taɣ argaz i yellan iɣa-yas baba-s, iɣa-yas argaz-is, iɣa-yas gma-s, deg lmam jour yuɣ-itt. Est-ce que tameṭṭut mi ara teqbel annect-a? Ur tqebbel ara. Mais force fell-as. Iya ad tezweǧ din-s neɣ ad tmug tasklaft. Netta ur tesɛa aucun choix. Ilaq ad t-id-taɣ bac ur tettmag ara tasklaft, c'est tout. Ad d-rnuɣ yiwet lḥaǧa. Lḥaǧa akk meḥsub i ttraǧun dagi, ad k-qqaren hḍer-aɣ-id ɣef ṛṛuqya-agi, ma d ṣṣeḥ tella, est-ce que Leqran tzemreḍ ad teswaniyeḍ yes, neɣ d akellex i ttkellixen, wigi akk, axaṭer tamurt taqbaylit truḥ akk di ṛṛuqya, truḥ akk di txeṣṣart n ṛṛuqya, ur ǧǧin tilawin-nneɣ, ur ǧǧin arrac-nneɣ, di txeṣṣarin, d iṣurdiyen, d iqelwuc, d timellalin, ini-aɣ-id tura ṛṛuqya-agi, est-ce que ilaq ad tt-kemmlen Iqbayliyen? Est-ce que yella Uqbayli ad d-icehden depuis 62 yettazzal ɣef mmi-s yedderwec ar lecyax yeḥla? Est-ce que yella win yerẓen iqejjaren-is yettawi-t ar ccix lǧameɛ? Est-ce que yeḥla? Est-ce que tella tmeṭṭut ur nettarew ara, wwi-tt ar ccix lǧameɛ turew, winna wi turew, winna turew? Est-ce que tella tin ur nezwiǧ ara tezweǧ? D lekdeb, jamais de la vie. Kan ad tt-ikellex ccix lǧameɛ, akken i s-yeɛǧeb, jamais ad tezweǧ. Alors, ini-yi-d Leqran-agi, ssexdamen i ccɣel-agi ara skiddiben yes, dɣa d wagi d awal n Ṛebbi. Wa d le commerce. Wa d le commerce i yella. U mačči d le commerce, c'est l'escroquerie. Ils sont en train d'escroquer les gens. Xaṭer le commerce iban, awi-d, ax-n, xellṣeɣ, ad d-aɣeɣ. Mais wigi d akellex. Ma ad d-aɣeḍ ulac. Ma d akellex, c'est une escroquerie. Parce que wacu, déjà, tiṣurt-nni, déjà d timucuha, déjà taṣurt-nni, l'aya-nni i txeddem fell-as Harut wa Marut, déjà d takurdit i Talmud, deg tmucuha n Lyahud. Lyahud ussan-nni ttaḍsan fell-as. Parce que Muḥemmed amek i ixeddem? Ma ad isel lḥaǧa i teqsiṭin akka am tidak-ayini, ad isel leḥwayeǧ akka am tidak-ayin, rruqya, tout ça, yettruḥu ɣer Lyahud-nni yellan deg Lǧazira Lɛarabiya lweqt-nni, iseqsay-ihen f leḥwayeǧ. Alors, tessneḍ Lyahud amek i xeddmen? Lyahud ttmesxiren, ttḥebbin ad msexren. Ttawin-as timucuha-yini. As-d-awin timucuha-yini, netta Muḥemmed yettɣil as-tayi, illa par exemple deg Tawrat, neɣ deg winna, nutni ttawin-as-tt-id deg timucuha, deg Talmud, wa tt-id-ixdem deg Lqur'an, belli comme quoi, tayi teṣleḥ i rruqya, tayi tejjiḍ, tayi Lqur'an ad ṭṭma'in lqalb, ad ixdem winna isem-is, mais ça, tout ça, tout ça, d lfesti, d lxurṭi f lxurṭi. Yerna aql-ikum teẓrim, ad ẓren kan, bla ma nespliki nekkni, ad ẓren kan, atan sɛan imuḍan, sɛan una, rnan helken. Ad t-yawi ɣer ccix, ad s-d-ixdem rruqya, ad rnu tehlek. Ternu lehlak fi lehlak. Ula kra i iṣeḥḥan deg Lqur'an. Kullec, Lqur'an akk d timucuha. Timucuha. Imagine, imagine. Safi, acu nnaṣiḥ i Leqbayel, win ihelken, yedderwec ad iruḥ ɣer psychiatre, win angoissé ad iruḥ ɣer psychologue, tameṭṭut ur nettarew ara ad truḥ ɣer gynécologue, win ijerḥen ad iruḥ ɣer ufremli ad s-d-ixdem pansement, win umi rrẓen iḍarren ad iruḥ ɣer traumatologue, ainsi de suite. Je cukkteɣ d annect-agi kan i ilaq ad d-nekkes Leqbayel di teswiɛt-agi, meḥsub, iweɛren akkagi. C'est tout, d ayen kan. Parce que kulci d timucuha, Lqur'an, ayen i yellan deg Lqur'an merra d timucuha, ulac kra n lḥaǧa i d-yusan sɣur Rebbi ay d-qqaren akka. Ulac ḥaǧa i yellan muḥ. Atan déjà, atan llan les lives i d-nehder fell-asen d kra, llan les lives i d-iteddun, atan yella live wass lḥedd ara d-xedmeɣ, déjà sen-ssmineɣ akk leḥwayeǧ akk d timucuha, ulac kra n lejdid i sen-d-iwwi Muḥemmed, ulac kra n lejdid, niɣ kra muḥa sɣur Rebbi, aya ulac. Ad ken-d-nawi kulci, s les preuves, kulci, ayen i yellan akk timɛayin ay teḥkayin akk deg imezwura. Iwin-t deg waɛrab-nni imezwura, deg wudayen-nni imezwura, deg tmucuha n wudayen, deg tmucuha n Nnaṣara, deg tmucuha n Sryaniyin, et tout ça, i d-iwwi, ixdem-awen-id deg Lqur'an, wa ken-d-nawi kulci s les preuves. Par exemple, am teqsiṭ n Sliman, Sliman d ijenniwen, Sliman d nnamla, ubeɛɛuc. Tɛawed twaliḍ deg ttafasir-nsen, d win isem-is, Sliman iqqar-ak ihder, Suleyman ihder d nnamla, xedmen-d fell-as les pages tiktubin, d lɛulama rnan mextalafen, mextalafen deg ugar-nsen, abeɛɛuc-nni n Sliman amek acḥal iṭarren i yesɛa, abeɛɛuc n Sliman wacu lluɣa i ihedder, s waniti lluɣa i ihedder d Sliman, Sliman, yeɛni ad tesleḍ leḥwayeǧ, d taḍsa, d taḍsa, lɛulama, selfawen, samḥ-iyi kan, lɛulama, selfawen, Neqqar-as tagmert n Sidna Sliman, d tagi. Lɛulama, selfawen-d, lekfar, selfawen-d leḥwayeǧ i yellan d lmenfiɛa i nekkni. Nekkni, lɛulama-nwen, qqaren-awen-d abeɛɛuc n Sliman, wacu lluɣa i thedder, abeɛɛuc n Sliman, acḥal iṭarren i yesɛa, abeɛɛuc n Sliman, amek i yemmugen iferriwen-is, leɛnaya-k, ay ineslem, wacu lfayda i tesɛiḍ tura? Deg les pages akk i kent-xedmen kibar lmufessirin, imeqqranen, deg lmaraǧiɛ-nni imeqqranen, mel-iyi-d wacu lfayda i tesɛiḍ tura deg tayini, deg ubeɛɛuc-ayi n Sliman. Yernu kan meqqar d ṣṣeḥ, tusa-d sɣur Rebbi. D tamacahut, tusa-d deg tmucuha n wudayen. Yeddem-itt-id Muḥemmed, iɛell-itt-id deg Lqur'an, ɛlawen-itt-id deg Lqur'an. Wacu lfayda i tesɛiḍ tura, ay ineslem? Wacu lfayda i tesɛiḍ tura deg tmacahut-ayi n nnamlat Muḥemmed? Niɣ lmalikat, niɣ lhudhud. Wacu lfayda i tesɛiḍ tura deg lhudhud? Ɛellen-ak deg lkutub, deg lmaraǧiɛ, Lqur'an, iqqar-ak c'est un ingénieur, muhendes. Iruḥ ad iḥewwes Sliman, iruḥ ad iḥewwes, ikad akk ad iviziti akkit leǧnun, ccwaṭan, lɛibad, imdanen akkit. Iruḥ, ama iruḥ ɣer ṭṭyur, yufa lhudhud ulac-it. Anda ara lhudhud ulac-it, mbeɛd iggul fell-as, yenna-yas, ay d-yini anda yella, neɣ ad t-zruɣ, neɣ ad t-alleɣ. Yusa-d ɣur-s, iwacu i iruḥ yesteqsa f lhudhud, bac ad s-d-imel lhudhud, parce que d lmuhendes, ad s-d-yini aman, ma llan waman deg lqaɛa, par exemple, soldat. Lhudhud-ayi c'est un ingénieur. Xedmen-tt, lmufessirin inselmen xedmen-tt belli c'est un ingénieur. Umbeɛd iruḥ iseqsa fell-as, ur t-yufi ara. Ini-as ilaq ad d-yawi la preuve kan ideg yella, sinon ad t-zluɣ neɣ ad s-xedmeɣ kra. Ata yusa-d Lhudhud, yiwi-as-d, imagine. Iruḥ, anda i iruḥ, iwet-itt awal Lyamen, d acu ad t-yawin deg Filisṭin alamma d Lyamen. Umbeɛd yufa-d yiwet n lmalika, isem-is Malikat Saba. Belli neɣ ttjeǧǧiden i yiṭij et tout ça, tawi-yas lexbar, ini-as, umbeɛd ẓer les contradictions. Sliman idɛa ɣer Rebbi, iqqar-as efk-iyi-d lɛilm, ur t-id-ttak i ḥedd akkit fell-i nekki, f ineggura neɣ f imezwura, ur s-ttak yiwen lɛilm. Ata yusa-d Lhudhud, atan yiwi-yas-d l'information, ur ɛlim ara s Sliman. Yiwi-yas l'information f Lmalikat Saba, belli ttjeǧǧiden i yiṭij. Donc, ẓer kan la contradiction, déjà, Lhud. Ouais. Ruḥ ad gezmeɣ kan awal d amecṭuḥ, ruḥ ad tkemmel sujet. Ini-yi-d acuɣer wid ixeddmen, wid yettɛeggiḍen tura di leǧwameɛ di tmurt taqbaylit, ɛeddan 18 000 mosquées tura, ara ttberriḥen s lislam-agi, ara heddren au nom de l'islam, ara qqaren lislam yelha, ara qqaren, alors que nutni réellement ẓran d lekdeb. Ini-yi-d tura, lukan yiwwas ad ḍewren lvista, ad k-inin a weddi, nekkni ad sen-nekkes axaṭer iṣurdiyen. Ulac tina, ax 20 000 i Rebbi ad trebḥeḍ, ax 40 000, d ayen wellah ma tuɣaleḍ ad trebḥeḍ sɣur-i nekkini, xaṭer ttkellixen-aɣ. Ma s-tettakeḍ 20 000 i yeqqaren i Rebbi ad trebḥeḍ. Mais imagine-toi 20 medden fkan-as 20 000, 20 000, 20 000, ad sen-yeqqar i Rebbi ad trebḥem. Anwa i irebḥen? D netta neɣ d nekkni? Netta, déjà, win iẓrin kan. Alors tura ma sen-nekkes akk iṣurdiyen, ulac 20 000. Ad uɣalen ad ḍewren lvista, ad d-inin, ihi, i Rebbi ad trebḥem, ad wen-d-iniɣ tidet. Ax 20 000 aci. Leqran-agi diri-t, Muḥemmed-agi yexdem akka, atan tura, ahat, nezmer ad nessiweḍ ar wannect-agi. Kemmel a gma Wali. Voilà. Neɣ tura kayen, tura le Coran. Aql-aɣ ussan atan teddun-d, sen-d-nettawi ciṭuḥ, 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 ad fehmen mliḥ. Ilaq ad smeḥsen, ma bɣan ad ẓren la vérité n tineslemt, ya, nṭalab-ten d inselmen, mačči mara ttalaḍ ɣer les lives-nneɣ ad treggmeḍ. Faut pas, parce que kečč aql-ik d lǧahel. Nekk ad k-id-iniɣ akka, je suis désolé, ad k-id-iniɣ akka, mais aql-ik d lǧahel. Parce que ur teẓriḍ ara d acu i yellan daxel n tineslemt-ik. Ukan ad teẓreḍ la réalité, ad teẓreḍ d acu i yellan daxel. Fehmeɣ kan lǧahel-agi, parce que aṭas ur nefhim ara d acu d lǧahel. Lǧahel ǧeɛlen d akafri. Lǧahel, c'est un ignorant. Non. Lǧahel, ça veut dire ur yefhim ara. Ça veut dire ccɣel am lmal. Ṭṭef-it deg umeẓẓuɣ, tezzuɣreḍ. C'est comme ça, d wayen teqseḍ nekki. Ur neẓri ara d acu d lǧahel. Lǧahel-agi, ccɣel ṭṭef-d yiwen deg umeẓẓuɣ, tezzuɣreḍ am lmal. Tura, donc, ineslem, je suis désolé ara sen-d-iniɣ akka. Ineslem, akka i yemmug ass-a. Yerna, en plus, yesɛa les moyens ass-a, yesɛa l'internet, yesɛa kullec gar ifassen-is. Ad ixdem les recherches, ad iẓer ayen i d-nhedder nekkni, est-ce que d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb. Yerna ay ineslem, atan les lives akk i d-nxeddem. Acku kan d lekdeb, nxeddem ḥaǧa deg uqerruy-nneɣ. D askiddib i d-neskiddib. D acu i temtlaq, acku lwiẓara-nnun, lmacix-nnun imeqqranen, lɛulama-nni, acku ad aɣ-ṭṭakin en justice, parce qu'on n'a pas le droit nekkni ad nefser deg uqerruy-nneɣ. Ma deg uqerruy-nneɣ ad nefser, din aɣ-ṭṭakin. Ɣas nettɛic nekkni deg Fransa, ad ɣ-d-jebden. Ad ɣ-d-jebden, wa nɛeddi par justice. Mais d ayen i yellan d ṣṣeḥ i d-nhedder, nuni ur zmiren ara ad d-répondin. Plusieurs fois i ken-d-neqqar, ma ur ken-iɛjib ara lḥal, ruḥ pusit leccyux-nnun ad d-asen ad d-alin ad hedren did-neɣ. Ma d lekdeb i d-neskiddib, pusit-nnun ad d-asen ɣur-wen ad hedren, ad nexdem les débats. Ad twalim tidet anda i tella. Mais justement, yerna tebɛet-d annect-agi, keččini, i tuli Leqbayel, Lbaz Idurar, Agawa, Samyu, Aferciḍ, ara ttberriḥen, ara sefhamen lislam s teqbaylit. Lameɛna, ad d-yas yiwen n Lemdiyya, rebɛa n tudrin, ad sen-d-ihedder, ad smeḥsisen axir nutni, wala ad smeḥsisen i gma-tsen aqbayli i sen-id-yessefhamen. Wagi yettsuɣ lḥal mliḥ ay Iqbayliyen. Ur smeḥsiset ara i Iɛerbuben, Aɛerbub atan yewwi-k ar usyax. Aɛerbub ur d-yettak ara aɣrum deg wass. Aɛerbub ur d-yettak ara ayen yelhan. Aɛerbub ad k-yekkes tameṭṭut-ik, weltma-k, tafamilt-ik, laṣel-ik, iṣurdiyen-ik, u yerna tettferriǧeḍ, tettaḍsaḍ, netta ad terfed kan akka ifassen-ik, anɛam a ccix, Lḥemdullah Rebbi lɛalamin. Lḥemdullah Rebbi lɛalamin. Umbeɛd, acu k-d-iṣaḥen? Iṣaḥ-ak-id iẓẓan, iṣaḥ-ak-id uberriḍ. Rien. D aya k-id-iṣaḥen. D aya. Rien. La preuve, atan anda tessawḍem s Muḥemmed Rasulullah-agi-nwen. Amin a Rebbi lɛalamin, amin a Rebbi lɛalamin. 14 lqurun. Tura arraw-nwen, baḥ, arraw-nwen kruvin, arraw-nwen, ara ten-ad ara ttcerriɛen lebḥer, ara ttriskin lḥayat-nsen. Arraw-nwen kruvin, arraw n warraw-nwen kruvin. Ken-id s teqriḥt. Qudren-ken warraw-nwen, qqaren-awen a dadda, a zizi, tura normalement, ulac isem-agi n dadda, neɣ n zizi, neɣ n sin, ulac. C'est bon, dayen. Tkellxem dderya-nwen. Dderya-nwen fkan-awen leqder, fkan-awen confiance, rran-ken d imɛelmen, rran-ken d ipatrunen di taddart, finalement, txedɛem. Txedɛem arraw-nwen. Txemmem ara ayen yelhan. Xemmem ara l'avenir n warraw-nwen. Xemmem kan imir ad tissinem iǧadarmiyen, tissinem ipulisen, s les postes-nni teṭṭfem di taddart. Le comité n taddart, des sages, a sidi. Tḥemmlem mi ara yemmet yiwen. Ham, ham, ha? Tḥemmlem. Ccix, a sidi. I umbeɛd, i umbeɛd, qu'est-ce que tu gagnes? Aha nemmut-aɣ mebla ccix, et après? Et après? De toute façon, ma d aɛrab ara afeɣ anda ara mmteɣ nekkini, ur t-ḥwaǧeɣ ara. Ma d ineslem ara afeɣ, un kabyle musulman, j'ai pas besoin. Ɛyiɣ deg-s. Ad mmteɣ anda ulac-iken akk, anda llan warraw n Ɛisa, di ǧahennama ad rɣeɣ iman-iw, c'est un plaisir. Wala ad rnuɣ ad rɣeɣ yid-wen, à petit feu, akka rɣiɣ tura. Ttɛicen deg lawham, Dda Ḥmed, ɣaḍen-aɣ, nekkni ɣaḍen-aɣ, ɣaḍen-aɣ. Parce que ttɛicen deg lawham, nekkini en personne, cek lliɣ d ineslem, am nutni. Neẓra-d akk leḥwayeǧ-agi. Acku kan illa lislam-agi, c'est vrai. Lukan lǧent-agi teqqarem akka, c'est vrai. Acku ur tteffɣeɣ ara akka deg lislam. Cek lliɣ nekki d ineslem. Amek ara d-ffɣeɣ nekki deg lislam, ad ǧǧeɣ lǧennet, ad ǧǧeɣ lḥur lɛin, ad ǧǧeɣ, acu d-qqaren akk akka, ad ruḥeɣ kan, après ad uɣaleɣ d lkafir, niɣ ad je sais pas quoi. Il faut ad ixemmem. Lweqt, tura atan, ilaq ad ifreḥ belli atan tella internet, ilaq kullec ad ifreḥ. Ad ifreḥ belli yezmer ad d-yaf. Leɛnaya-k a gma, ma ulac uɣilif, amek ad ǧǧeɣ ṛṛubini n waman, l'eau chaude, l'eau froide, ad ruḥeɣ ar ibeccan n welɣem. Voilà, c'est ça. C'est ça. Tagi meḥsub ma yella uqbayli, meḥsub ma tekcem deg uqerruy-is, amek ad ǧǧeɣ Ǧerǧer, ad ruḥeɣ ar Bni Zmenzer, ad d-aɣeɣ taqerɛet, asmi s waman-nni, Bni, Zemzem. Amek i s-qqaren? Aman, Zemzem, Zemzem. Bah, Zemzem, ça n'existe pas, parce que fan seg-s akkit lǧaratim, les bactéries, seg-sen. Kan d aman i yellan belli c'est vrai. Kullec, ayen aql-aɣ deg lweqt n l'internet, lislam yettwafḍeḥ deg kullec. Kullec. Ayen, ayen, yerḥem baba-k, taqerɛet n waman, ad iruḥ ad tawiḍ i waɛrab, ad yessusef ar daxel bac ad teḥlu. Ad yessusef. Ad yessusef. Qqaren-ak d rruqya. D rruqya. D rruqya, tura twalaḍ. Yerna tura yini, llan tura imdanen xeddmen ma deg ubrid. Deg ubrid akka, ad iɛeddi ccix, yettɣama deg ubrid, ad iɛeddi, ad s-awin taqerɛet n waman, wa s-yessusuf, déjà nnefs-nni ines kan, nnefs-nni ines kan, seg d lehlak, d lmerḍ. Nnefs. Mara ad trispira, zdaxel n tqerɛet-nni, déjà nuni ɣer ɣur-sen, ccɣel, am akken, wa k-iqqar ḥliɣ, netta ur iḥli ur illi. Ad isegg waman, wa k-iqqar ḥliɣ, yeɛni ẓer kan, lɛibad wanda ssawḍen, lawham, kima qqaren lawham. Lawham. D ayen i yellan, cuf, lislam-agi d lmerḍ. D lmerḍ. D lmerḍ. Ayen i yellan deg Muḥemmed yettprakitayen ass-a inselmen. Lehlak n Muḥemmed yettqeddisen ass-a inselmen. D ayen i yellan deg Muḥemmed i yellan deg inselmen ass-a. La violence i yexdem Muḥemmed i xeddmen ass-a. Kulci. Kulci. Umbeɛd, lumma, lislam akk txulef akkit lumma nniḍen. Ruḥ ad truḥeḍ ɣer les bouddhistes, ruḥ ad truḥeḍ ɣer ihendiwen, ɛebbden tafunast. Mi nuna xir deg kullec, nuna xir inselmen deg kullec. Tafunast i ɛebbden. Xir inselmen kullec, sɛan laxlaq, sɛan kullec, ḥaca inselmen. Inselmen rien, inselmen sɛan ḥaca la violence, ḥaca rregmat. Wa d iḥewwes ad k-ineɣ. D ayen ḥfeḍ, d ayen ḥfeḍ, nniɣ-as i uqbayli, rgem-iyi-d, ur ẓriɣ ara amek. Nniɣ-as rgem-iyi-d, rgem-iyi-d s taɛrabt. Rregmat. Rregmat, ilaq ad k-d-irgem. Parce que fkan-d, wagi yeqqar ddin ssalam. Ddin ssalam ad k-d-yali ɣer daɣ les commentaires, par exemple, un exemple, ɣer commentaire, wa k-d-irgem. Wagi yeqqar ddin ssalam, wac le visage, le visage i d-ifka, le visage n tineslemt, atan ifka-yak-t-id commentaire. Yeɛni yeqqar-ak nekkni d la violence. Muḥemmed irebba-yaɣ-d akka, tineslemt trebba-yaɣ-d akka. La culture iṣeḥrawiyen n l'Arabie Saoudite, i d-wwin, i yeẓẓan deg lmux inselmen ar ass-a. Suba d Leqbayel, niɣ d Aɛraben, niɣ d akken bɣun muggen. Lmuhim, d ineslem i yeẓẓa fell-as, tili i yeẓẓan deg lmux-is. Voilà. Yerna Muḥemmed, laqwal-is, lehdur-is, netta akkit merra ihedder la violence. La violence. Inek, illa daɣen tefsir nniḍen deg Abu Hirira. Inek Rasul d acu i k-d-yenna? Lqawl nniḍen daɣen. أمرت أن أقاتل الناس حتى يشهدوا لا إله إلا الله ويؤمنوا بي وبما جئت به، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله. Ad tamneḍ belli Rebbi, ad tamneḍ s Rebbi, u ad tamneḍ s-is belli netta, ad tamneḍ s-is, obligé netta ad ternuḍ. Déjà, wa ccirk. Déjà, parce que normalement, ad nɣer lkutub iɛeddan, lkutub Linǧil, niɣ Tawrat, jamais yenna-ak, par exemple, Musa, niɣ Ɛisa, niɣ Ayub, niɣ Nuḥ, ad k-yini, par exemple, amen s Rebbi. Ur d-yettkemmil ara iman-is. Dayem Muḥemmed toujours icrek-d. Umbeɛd, walakin بما جئت به، فإذا فعلوا ذلك عصموا مني دماءهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله. Yeɛni ad tamneḍ s Rebbi, u ad tamneḍ s Muḥemmed. U ɛad Allah-nni ɣer tamneḍ akken s-is, ça veut dire, ɣas d uday, niɣ d akritya, niɣ n'importe, yumen s Rebbi, ilaq akken i yumen, ilaq ɛla ḥsab lɛaqida n yinselmen. Yeɛni tsemma, Muḥemmed ur k-iqebbel ara, par exemple, ilaq ad tmuged d ineslem, ilaq ad tamneḍ s Rebbi-nni, belli ad tkecmeḍ ɣer lislam, u ad tamneḍ s Muḥemmed. Sinon, ma tumneḍ kan s Rebbi kan, non. Ilaq akken i yebɣa netta, ɛla ḥsab lɛaqida-ines. Voilà. Aṭas n leḥwayeǧ, ilaq ad tamneḍ netta daɣen d Rrasul. Umbeɛd wa k-qqaren, wa ddin ssalam, ddin dagi la paix, non. Wacu ssalam tura i d-heddren tura dayini? Lɛebd ad k-d-iferḍen fell-ak, ad k-d-iferḍ fell-ak lɛaqida-ines. Wacu ssalam, ad k-d-iferḍ fell-ak ddin-is, ad k-d-iferḍ fell-ak. Niɣ ad k-iɣzu, ad k-d-ikcem ɣer taddart-ik, ilaq bac ad t-tamneḍ belli d nnabi, d rrasul. Tu vois, allô? Allô? Akin sla, akin sla, kemmel, kemmel. Voilà, parce que balak, voilà. Ilaq ma tumneḍ, dinna meɛṣum, idrimen-ik d lamwal-ik, aql-ik meɛṣumt. Sinon ad ikupp uqerruy. Wacu ssalam d yellan dayi? Wacu nnabi tura wayi ɣer tamnem s-is d nnabi, belli s-nni d nnabi, d aglan ssalam, nnabi yusa-d sɣur Rebbi. Llant laqwal daɣen deg ṣṣiɣa nniḍen. Wagi deg lehdur deg imi-s kan, ayen i d-iffeɣ deg imi-s. لك عن أنس بن مالك قال: قال رسول الله: أمرت أن أقاتل الناس حتى يقولوا لا إله إلا الله، فإذا قالوها وصلوا صلاتنا واستقبلوا قبلتنا وذبحوا ذبيحتنا فقد حرمت علينا دماؤهم وأموالهم إلا بحقها وحسابهم على الله. Yeɛni ṣṣiɣa nniḍen, ilaq ad tẓalleḍ taẓallit-nsen. Ad ig Rebbi kečč tumneḍ s Rebbi, bṣeḥ ilaq ad tamneḍ s Rebbi akken i yebɣa Muḥemmed, u ad tẓalleḍ taẓallit-is, u ad testeqbleḍ lqebila-ines, u ad teẓluḍ tinezrit-nsen. Yeɛni ilaq ad, ɛla ḥsab lɛaqida-ines netta. Voilà. Ɛla ḥsab tifreḍ, la violence. Est-ce que d ṣṣeḥ, est-ce que d ṣṣeḥ yella di Leqran belli ma truḥeḍ ad tɛiceḍ ar lqewm 40 yum, ilaq ad tuɣaleḍ am nutni? Est-ce que yella di Leqran? Normalement, ur k-d-ifiɣ ara tayni. Yeqqar belli فإذا عاشرت قوما 40 يوم، 40 منهم فتكون منهم. Waqila cukkeɣ deg lḥadit i yella wayni. Mais ayɣer nutni tnadi la Kabylie depuis 62 uɣalen ara am nukni. Nukni bɣan ad ɣ-rren am nutni, mais jamais uɣalen am nutni. Justement, pourtant, yella lḥadit-nsen. إذا عاشرت قوما 40 يوما فتكون، wa d lḥadit, mačči d lkura. Ih, mais ayɣer ur tt-appliquin ara, ayɣer ur tt-appliquin ara, ayɣer kra n wanda ruḥen, d nutni toujours i yebɣan ad ɛicen, xas di tmurt nniḍen, kkaten amek tamurt-nni ad tɛic am nutni netta. C'est pour ça, déjà, Parce que lɣezw, zad liḥtilal, ma kini liḥtilal. Tura nekkni Leqbayel. Tura nekkni Leqbayel, kkren-d Leqbayel ass-a, qqaren-ak nekkni, l'exemple. Qqaren-ak nebɣa la dépendance, nebɣa tamurt taqbaylit, ad nibira, nɛic weḥd-nneɣ. Akka neɣ xaṭi? Umbeɛd nekkni qqaren-ak tura ass-a, atan Lezzayer testeɛmer-aɣ. Umbeɛd Lezzayer i ɣ-yesteɛmren akka. Nekkni obligé, par exemple, l'exemple, obligé ad s-ddun les cartes d'identité-nsen, xaṭer d tamurt i yellan testeɛmer-aɣ. S lpaspuṛ-nsen, s idrimen-nsen, s kullec. Akken nuni, parce que nuni ɣ-d-iɣzan, nuni d-yusan, xedmen fell-aneɣ lɣezwa, ilaq ad nɛic am nuni. Ferḍen-tt-id fell-aɣ, ferḍen-tt fell-aɣ, par exemple, taɛrabt, la culture, l'islam, et tout ça, usan-d غزاة nuni, usan-d ka غزاة, usan-d steɛmren-aɣ, listiɛmar. Umbeɛd ilaq ad tcehdeḍ, ad tcehdeḍ, atan llant laqwal-agi, ad tcehdeḍ belli Rebbi s Muḥemmed d ṛṛasul-is. Sinon, ad ikupi uqerruy-ik. Wa yeqqaren-as listiɛmar. Alors mi d-usan laqwal-agi, d tagi ṭebbqen ihi-ns. Ineggura i d-yusan akked trawik i d-yusan ɣer tmurt-nneɣ, nekkni tamurt Imaziɣen, laqwal-agi ṭebbqen. Ṭebbqen laqwal-agi-nni. Alors ilaq ad tmagteḍ am nehni. Parce que nehni i k-yesteɛmren. Mi k-steɛmren, obligé ad tmagteḍ am nehni. Ilaq ad tẓalleḍ, ad tuɣaleḍ d aɛrab, la culture, ilaq ad tmagteḍ la culture, ad tṭebbqeḍ la culture-nsen, ilaq ad texdmeḍ lḥiǧab, ilaq widak akkit, widak akkit, ka ɣezwa, listiɛmar. Tura am nekkni tamurt taqbaylit nettwala lḥiǧab. Tura d lwirata. Mi tazwara akkit, listiɛmar-nni, lɣezwa-nni, ma iɣezzan, lɣezwa-nni, ilaq ad d-ferḍen fell-ak leḥwayeǧ-agi. Mi tqebleḍ, tqebleḍ s ujenwi, tqebleḍ ajenwi ɣer umeggaḥ-ik. Pourtant, ilaq ad tqebleḍ, tqebleḍ s tineslemt. Ur ssawḍen ara ar ujenwi, mais quand même, aṭas i iqebblen, aṭas n tlawin i yessusun lḥiǧab, aṭas i yessusun taqendurt, les claquettes n ukawaču, les claquettes n plastique, ara uli ad lsen les mocassins, cebbḥen iman-nsen, ad lsen les jeans, ad lsen ɣef iman-nsen classique, tikravaḍin, acḥal imelḥ uqbayli, ma t-id-tmagreḍ s costume, chemise blanche, neɣ chemise noire, cravate, les mocassins, pantalon, Allah, Allah, acḥal yecbeḥ uqbayli. Tura uɣalen akk, uɣalen ccɣel ikafaren, ttbinen-d ccɣel, ur ẓriɣ akk d acu-tt la race-nni, des fois qqareɣ-asen, c'est des autres humains. C'est-à-dire, amek i s-neqqar s taɛrabt, autres humains, mačči être humain, autres humains. Ouais. Eh, tura, c'est comme ça. Tura, nekkni ɣer Leqbayel, bon, akken Aqbayli, ma twaliḍ Aqbayli, yelsa-d bien, yecbeḥ, yettbin d Aqbayli. Bṣeḥ Aqbayli, ma ak-d-yas, La question kan uqbel ad nekfu, ad yi-d-tiniḍ acuɣer Leqran ihedder kan ɣef tmeṭṭut? Ayɣer ihedder kan ɣef tmeṭṭut? Acuɣer ur ihedder ara ɣef usnulfu, la création, l'invention, akken heddren akk ddinat nniḍen? Leqran jamais ihder-d f lḥaǧa, leḥwayeǧ, parce que tura, surtout deg lqern 21, llan wid i d-ikkren am Zeɣlul Neǧǧar, tura qqaren-ak iɛǧaz lɛilmi deg Leqran, umbeɛd après qqlen ttwafeḍḥen akkit, belli lekdubat skaddben akkit, am le Big Bang, am tina, وما بعوضة فما فوقها, xedmen-as-d belli iɛǧaz lɛilmi, xedmen-d iɛǧaz lɛilmi, مرج البحرين يلتقيان, umbeɛd, tidak akk i tesɛant akk f acu i d-hedren, parce que mi ara twaliḍ lmaraǧiɛ n yinselmen dinna. Snulfan-d yiwet n lḥaǧa, ara tella di Leqran, qqaren-tt warrac. أبي فوق الشجرة، أمي في البستان. Voilà, ça y est, ça y est. Imagine. Acu teɣriḍ a mmi? أمي في البستان، أبي فوق الشجرة. Azekka-nni, kif kif. Ini-as ddin Ṛebbi n wergaz-ik ur d-yettlus ara ɣef ttejra, neɣ i yemma-k ad teqqim kan di lbustan, ur tekcem ara s axxam. Voilà. Parce que tura zayt, inselman, surtout lɛulama-nsen, mi xesren, tura ur d-ufin ara, han deg lwerṭa. Xedmen tout la solution bac ad selken Leqran, ad t-id-selken, bac ad t-id-suffɣen deg lfaḍiḥa i yellan akka, mais ur zmiren ara. Impossible. Kkren hedren-d f nnasikh u lmensux, par exemple, layat-nni yettwanesxen akk, surtout layat lmekkiya-nni, tikni mi qqaren-ak لكم دينكم ولي دين, zeɛma ddin, ɣur-wen ddin, kwi ɣur ɣur-i ddin, ddin-nni, tikni lmekkiya. فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر، لا إكراه في الدين, et tout ça. Ttwanesxent akk layat-agi n ssif i d-qqaren akka. Umbeɛd kkren-d inselmen, lɛulama ass-a, bɣan ad t-id-cebbḥen, bɣan ad d-ssufɣen, ad ṭṭfen deg lwerṭa, mais impossible. Llan widak i inekkren, Qqaren-ak ulac nnasikh walmansux, netta Lqur'an yeččur akk, yeɛni, l'aya tekkes l'aya. L'aya tayi, par exemple, tekkes l'aya. Llan wid i yeqqaren, qqaren-ak llant ḥaǧa 66 l'aya. Llan, kul yiwen amek i yesfuǧǧuɣ, amek i yesxurruṭen. Umbeɛd, netta deg Lqur'an, ma tafeḍ yiwet l'aya kan tettwakkes, iɛawed l'aya niḍen, ça veut dire Lqur'an mačči d awal n Ṛebbi. Ṛebbi, ulamek ara d-iɣelṭ, ulamek ara d-ixdem lqanun, ad d-ikkes, ad iɛawed, ad iɛawed. Ay yesma win, attan yiwet qqaren-as Nasira, teqqar, أمي في المطبخ، بابا في السوق. C'est-à-dire, tameṭṭut di tkuzint, uqbel ad tuɣal baba si ssuq. Xaṭer normalement. Voilà, ce commentaire-là. Voilà. Nniɣ-ak, mara, yeɛni, lfaḍiḥa, lfaḍayeḥ. Mbeɛd tura, bac ad tɛelmeḍ lɛulama inselmen ttḥewwsen ad ffɣen deg lwerṭa, ur zmiren ara, impossible. Lqur'an akkit yeččur, yeččur d les erreurs. Yesɛa laxṭa ɛilmiya, tarixiya, juɣrafiya. Yesɛa nnasikh walmansux, ayini acḥal ayat i yettwanesxen deg tṣurtin. Nexdem fell-asen yiwen live, nehder-d f kra n layat, mačči akkit, mais quand même mazal ad nɛawed ad nuɣal ad nehder fell-as. Imagine, Ṛebbi, ma tumneḍ s Ṛebbi, ixleq-d lkewn, ixleq-d lqaɛa, ixleq-d ccur, ixleq-d akk s nniḍam. Kulci iteddu net, réglo. Umbeɛd wa ad iɣelṭ, umbeɛd amek ad k-d-ixdem lqanun, amek Ṛebbi, acku ma la d amdan Ṛebbi, ad k-d-ixdem lqanun, umbeɛd ad yendem, ad t-ikkes, wa ad iɛawed ad d-ixdem lqanun-iten. وما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. Ça veut dire dayini, wayi d lehdur n umdan. D amdan i yeccanjayen les droits, i yeccanjayen ddustur. Mačči d Ṛebbi ulamek ara d-iccanji. Wa teqqarem deg llewḥ lmeḥfuḍ. Amek deg llewḥ lmeḥfuḍ? Bɣiɣ ad yi-temlem, aniti l'aya i yellan deg llewḥ lmeḥfuḍ? Est-ce que d l'aya-nni i yettwanesxen neɣ d tinna lmensuxa? Dayini, dayini, lɛebd ad iqqim, ad iḥir. Ad iḥir, Allah-ayi d acu-t? Ad tefkeḍ lqanun, umbeɛd dun 2 jours, la lqawanin, la layat, ixdem-itt deg wass kan, deg ssaɛa ɣer ssaɛa, ad tt-id-ifk, ad iɛawed ad tt-ikkes. Yeɛni, yettendemmay deg ṛṛay-is. Ak-id-gezmeɣ awal s tiẓeṭ, s tamemt, i kem-qqaren. Ini-yi-d, les jeunes-agi ilulen en 90, par exemple, mi ara yekcem ar lǧameɛ, yeqqar: أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. C'est-à-dire, ad icehhed belli Muḥemmed Rasul Allah, netta il est né en 90, alors que Muḥemmed en 6 hijri. Umbeɛd ak-yini صلى الله عليه وسلم. Muqel kan, c'est-à-dire, wagi ilaq ad yekcem mačči ar ǧahennam. Ilaq ad yerɣ di ddunit, ad yerɣ di laxert. 90 i ilul, ilul 1990, d ajeune, ak-yini: أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله, c'est-à-dire, icehhed s ẓẓur, yeẓra belli Muḥemmed d Rasul, maɛlic. Umbeɛd ak-yini belli Ṛebbi iẓẓul ɣef Muḥemmed. Wagi ma ilaq ad teṭṭfeḍ clash, ad s-tiriḍ fell-as. Voilà, c'est fell-as, voilà, c'est n'importe quoi. C'est n'importe quoi. Surtout, tura yini, normalement, surtout ilmeẓyen n tura, sɛan les moyens xir neɣ nekni. Nekni au moins nekker-d deg lmoment, ma ulac l'internet, ulac, maɛlic, neqqim d inselman, mais tura, il y a des moyens. Xdem akka, ad twaliḍ kullec, teẓreḍ akk ṣṣeḥ neɣ ṣṣeḥ n lekdeb. Faut pas akk timeqbyar-nneɣ, akk lmeqbarat-nneɣ, s taɛrabt, bac ad tfehmeḍ, bac ad fehmen wigi nniḍen, akk les cimetières-nneɣ, akk les tombes-nneɣ, markint akk s taɛrabt, akk nekkni d Iqbayliyen, d Imaziɣen. Akk ad tafeḍ, a sidi, c'est-à-dire, ça sert à quoi ? Est-ce que c'est pour nous prouver belli nekkni d Iɛerbuben, neɣ pour nous prouver belli, bac akken, Ɛezrayen, comme Ɛezrayen d Aɛrab, ixdem lpiston dinna i lǧennet, neɣ amek tura, imuc tura annect-nni. Ça sert à quoi ? Ya, ccɣel d Aɛrab. Nuni xedmen kullec d Aɛrab, Ɛezrayen d Aɛrab, lǧennet s taɛrabt. Ɛend kullec s taɛrabt. Même nnemla-nni, abeɛɛuc-nni d-iheddren akken Sliman s taɛrabt. Lhudhud-nni d-iheddren akken Sliman s taɛrabt. Xedmen kullec s taɛrabt. Bɣan ad ɛerrben kullec, ad ɛerrben bessif. Ad nuɣal d Aɛraben. Nuɣal ar yitri, itri aqbayli. Acḥal i leɛmer-is à peu près yitri aqbayli ass-agi? Acḥal akka, ya, akka, à peu près? Ad d-iniɣ 35, 36, à peu près, hein. Ɣur-i 38. 38, ɛni sefraɣ-d après lehdur-ik, après ad tettmeyyizeḍ, ḥedd aḥunnu fell-ak. Tanemmirt. Yeswa Rebbi argaz am keččini. Itri aqbayli, asmi d-yuki, yeɛni, d acu t-id-yessawin justement, armi yeṭṭaxer akk i lislam-agi, d acu t-id-yessawin? Est-ce que armi d asmi d-iruḥ ɣer warraw n Ɛisa i tukiḍ, neɣ si zik-ik tukiḍ belli d lekdeb ayagi, ccɣel-agi d Non, si zik, si zik, asmi lliɣ deg tmurt, ttcukkuɣ akka cwiya, mačči ttcukkuɣ maḍi maḍi. Parce que, ẓriɣ, Lqur'an, deg lɛahd n Muḥemmed, après mi ara tuɣaleḍ ɣer lɛahd n Lɛebbasiyin d Lamawiyin, qqareɣ-as imar-nni, ttafeɣ-d kra n tafasir, kra n winna, qqareɣ-as balak ur icubeh ara ɣer lɛahd n Muḥemmed, parce que ɣer lɛahd Lɛebbasi, ça fait sin leqrun après, tfehmeḍ? Tsemma llant tafasir ur nessexdam ara. Après, mi d-ruḥeɣ ɣer daxel tarwa n Ɛisa, après, commenciɣ xeddmeɣ les recherches, ufiɣ-d belli daxel Lqur'an, même, daxel Lqur'an, il y a des erreurs. Commenciɣ-d, par exemple, scientifiquement, Rebbi ireǧǧem ccwaṭen s yitran. Nekkni neɣra ɣef yitran, itran meqqret, llan yitran anda ara d-yaweḍ iṭij. Iṭij kan, iṭij déjà isem-is d itri. Iṭij d itri, llan, tsemma, atan en moyenne, llan yitran akter-is. Amek Rebbi ad ireǧǧem ccwaṭen, ireǧǧem-ihen s yitran. Umbeɛd nekkni neɣra, ɛla ḥsab akken ad teɣreḍ, par exemple, ad teffɣeḍ deg l'université, ad teɣreḍ f leḥwayeǧ-agi, itran-nni, ana dak d imeqqranen d winna, ayen nettwala nekkni, qqaren-as ccuhub. Kra d ifeṭṭiwjen kan akka, winna, neɣra-hent belli ttasen-d tous les jours, NASA txedm-as leḥsab, teɛlem s yis-sen, par exemple, deg wass llan 1000 ccuhub, niɣ 200 ccuhub, atan ad ɛeddin deg wass, par exemple. Uṛuḥ ad truḥeḍ ɣer lmerkez lfalakiya, Lǧemɛiyya Lfalakiya n Sɛudiya, anda i yella Muḥemmed-ayi, tout ça, ur uminen ara s l'ayat-ayi lqur'aniya i d-iqqaren akka Rebbi yettṛeǧǧim ccwaṭen. Contraire, ttabaɛen NASA. Déjà, nehni découvrin, par exemple, découvrin ccuhub-nni, awqad ar d-ilin, fani-tt ssaɛa, ɛlamen akkit, NASA tefka-aɣ-d akkit les informations. Alors, d ayeni, tsemma, nekcem, d aya tsemma tcukt, tcukt, déjà scientifiquement, déjà les erreurs, qulna. Ɛawed kcem ɣer lḥayat n Muḥemmed. Akkit, ad tfeḥṣeḍ akkit, txedmeḍ les analyses i lḥayat-is merra, lɣazawat i yexdem, zzwaǧ i yezweǧ d Ɛica, zzwaǧ i yezweǧ d Zeyneb, tameṭṭut n mmi-s, Ṣafiya, tidak i d-iwakken Saraya, d lmalakat n Lyamin, umbeɛd ad tafeḍ leḥwayeǧ, Justement, mi nehder ɣef annect-agi, atta tella yiwet, yella yiwen, neɣ yiwet, ur ẓriɣ ara, tira n Ǧerǧer, d tameṭṭut neɣ d argaz, ad k-yeqqar, en bref, yeɛni, une explication rapide, tamelḥant, ilaq ad nessefhem la place de la femme dans l'islam. Acu la place i tesɛa? Est-ce que tesɛa amkan responsable, am nekkni i tmurt taqbaylit, si zik tameṭṭut tesɛa une responsabilité, tferru timsal, tferru imennuɣen, teḥkem tudrin, tcawar s medden, tcawar s yergazen, tesɛa amkan. Semmeḥ-iyi kan, llan, kam tmurt taqbaylit, llan yergazen, ad xedmen lejmaɛ, ad s-inin acu tenniḍ a Ḥmed Aberkan, ad s-ini ulac acu ad d-iniɣ, azekka ad wen-d-rreɣ la réponse, nekk ad ruḥeɣ ɣer tmeṭṭut-iw ad tt-ciwreɣ. Ad tt-ciwreɣ, nettat ay d-ifken la solution par rapport à ce que je vais annoncer nekk di taddart-nni. Ayɣer, yeɛni, nekkni s teqbaylit, ṣafi, nefka-yas leqder. L'islam, d acu-t umkan i s-yefka i tmeṭṭut? Amkan i s-tefka i tmeṭṭut, tameṭṭut tefka-yas amkan ad teqqim deg uxxam, yerna iɛuyer-itt. Llan acḥal n les titres i yellan deg wannect-agi. Tameṭṭut d lmalak, imagine tameṭṭut taqbaylit. Akkenni, وامرأة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين. Déjà, tayet l'ihana i tmeṭṭut. والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم. ملكت اليمين, d taseklaft. Sesblik kan i tmeṭṭut. Tameṭṭut, samḥ-iyi kan, a Dda Ḥmed. Aɣyul aqjun aberkan, nekkni diɣ. Wala ma tɛedda, déjà icubeh-itt ɣer uqjun aberkan. Aqjun aberkan d cciṭan. D uɣyul. Icubeh-itt uɣyul, d uqjun aberkan, ma tɛedda zdat urgaz, texṣer tẓallit urgaz. Déjà, d ayet l'ihana i tmeṭṭut. Lmalakat lyamin. Lmalakat lyamin, a tameṭṭut taqbaylit. Acu lmalakat lyamin? Malakat lyamin, yeɛni d tasklavin. Ad tɛic tameṭṭut, ad tɛic tasklaft, mačči d tameṭṭut-is, ad tt-yawi tasklaft, lmalakat lyamin, ad tt-yawi tasklaft. Umbeɛd, ad tḥedda akk inselmen, akk inselmen. Muḥemmed, l'islam nnun, Ur iḥerrem ara, ur iḥerrem ara l'esclavage, lɛubudiyya deg lislam. Iḥerrem ccrab, iḥerrem aksum yilef. Naqisat lɛeql, ilaq ad nettu. Naqisat lɛeql. Tura sen-tt-id-hedreɣ fell-as. Iḥerrem ccrab. Iḥerrem aksum yilef, ur t-id-teznuzaḍ, ur t-id-tessaɣeḍ. Jamais iḥerrem lɛubudiyya, lmalakat lyamin. Lmalakat lyamin ixdem-itt Muḥemmed deg lɛahd-is. Xedmen-tt ṣṣuḥaba. Xedmen-tt lxulafa. Xedmen-tt widak i d-yusan deffir-s. Deg lɛahd lɛebbasiyin-nni, tulawin tiqbayliyin, imaziɣen akk en général, yettawin ssayi deg l'Afrique du Nord, lquṣur n lɛebbasiyin, semman-asent النساء الأمازيغيات لذة للمتعة. Tikkelt lmalakat lyamin. Win i tisklavin ɣer dinna, xedmen lmalakat lyamin, yeɛni tisklavin ɣer ɣur-sen, qqaren-asen لذات للمتعة. Yeɛni tiẓidanin i lmutɛa, i lǧins, i sexe. Bla wayen izenzen deg laswaq-nni xas yellan deg Ccam, d Lɛiraq, tagi d tulawin kan. Tagi akk d lihanat. Tameṭṭut d lihana deg lislam. Umbeɛd imagine tameṭṭut, imagine tameṭṭut ur tettaɣ ara rebɛa yergazen. Argaz ad yaɣ rebɛa n tulawin. Yerna akin, l'esclavage, الأمم المتحدة i t-ikksen, mačči d lislam i t-ikksen. الأمم المتحدة kan kksen ɣer damaṭa, s wamek i yettwakkes. S dderɛ, yeɛni, i t-xedmen. Tameṭṭut, nettat ur tettali ara ad taɣ rebɛa yergazen. Mi argaz ad yaɣ rebɛa n tulawin. Bon, ma ur yezmir ara, إن لم تستطيعوا فواحدة. Ad taɣeḍ yiwet, bṣeḥ tzemreḍ ad txedmeḍ lmalakat lyamin. Lmalakat lyamin tzemreḍ ad tawiḍ 100, t'as le droit, i urgaz. Parce que irra-tt d tasklaft. Tameṭṭut, lqima ur tesɛi tmeṭṭut deg lislam. Yerna llant laḥadit, llant tafasir i d-ihedren f isem-is. Ẓer, Ṣaḥiḥ Lbuxari, d acu i d-iqqar? Iqqar-ak: عن أبي سعيد الخدري قال: خرج رسول الله في أضحى أو فطر إلى مصلى فمر على نساء فقال: يا معشر النساء تصدقن فإني رأيتكن أكثر أهل النار. Umbeɛd, فقلن, umbeɛd nnant-as lxalat-nni, nnant-as: ẓriɣ-kent-id, kenwi lketṛiya, kenwi a tulawin lketṛiya deg tmes, deg ǧahennama. Umbeɛd, فقلن, nnant-as lxalat-nni: وبم يا رسول الله؟ قال: تكثرن اللعن وتكفرن العشير، ما رأيت من ناقصات عقل وناقصات دين أذهب للب الرجل الحازم من إحداكن. ناقصات العقل، ناقصات الدين. Ikem-isemma a tameṭṭut. Imagine, wa gmi n Muḥemmed, gmi n Nnbi, ay tɛebbeḍ akka, tqeddeseḍ akka. Zid, yeɛni, zid ttuhma. Qqarent-as tlawin-nneɣ Nnbi ucbiḥ. Nnbi ucbiḥ. Naqisat lɛeql, c'est-à-dire ur tesɛiḍ ara lmux. Ḥseb-ikem d aqjun aberkan. Ḥseb-ikem d aqjun aberkan. Naqisat lɛeql. Yeɛni, beɛḍ ur ẓrin ara. Aḥeqq Nnbi n yiẓẓan. Ad tgala tura. Nnbi ucbiḥ. Nnbi ucbiḥ, netta atan akken i t-isemma. Illa daɣen wayeḍ. Ṣaḥiḥ Lbuxari, باب النكاح. عن ابن عمر قال: ذكر شؤم على النبي، فقال النبي: إن كان شؤم في شيء في داري في المرأة أو الفرس. Yeɛni, tameṭṭut d ccawam, ḥaǧa yellan bizarre. Yeḥseb-itt d bizarre. Wa gmi n Muḥemmed. Ḥaǧa ccɣel ccawam, ay ḥaǧa yellan bizarre. Zay, yeɛni, tameṭṭut, la photo, l'image n tmeṭṭut, ɣur tewweḍ. Naqisat lɛeql, naqisat ddin. Ma ulac ma nekcem sujet-agi, donc akken ara ǧu, melmi ixeddem Itri Aqbayli, melmi ixeddem les lives, acu, c'est-à-dire, fek-aɣ-id akka ussan, bac akken ad nili akk, xas ur d-tewwiḍ ara notification, bac ad nili akk prêt, ad k-ttwalin, axaṭer aṭas i k-iḥemmlen, aṭas i d-yettnadin fell-ak. Donc, nekkini, tura, d acu les journées, melmi i yestafi, acḥal ssaɛa i yestafi bac ad ixdem les lives, Itri Aqbayli? Xeddmeɣ ssebt d lḥedd. Des fois ssebt d lḥedd, parce que le week-end ur xeddmeɣ ara. À partir. Ur tesɛiḍ ara la page? Non, juste deg Facebook. De toute façon, ma tebɣiḍ ad k-id-rnuɣ la page-inu, xaṭer la page Facebook, mačči kif Facebook, c'est facile de signaler deg le compte. Ma tebɣiḍ ad k-id-rnuɣ la page-inu, melmi k-yeɛǧeb ad tkecmeḍ ad txedmeḍ live. C'est-à-dire am akken i d Facebook-inek, d D acu la page, azul d aḥmayan, d la page, ad k-ttwalin medden akkagi. Y a pas de souci, yiwen ur yetttuci la vidéo-inek, yiwen ur yezmer ad tt-yaker, ma yella win i tt-yukren, nekk ad t-itebɛen. Keččini diɣ ad tiliḍ administrateur, ad tkecmeḍ am akken d lkont-inek. Ad tkecmeḍ azul d aḥmayan, ad tafeḍ stylo, ṭaf, ad s-tekkiḍ vidéo direct, ad tkemmaseḍ live-inek, am akken d Facebook-inek. Bac akken meḥsub Facebook-inek ad teǧǧeḍ, axaṭer lukan ad k-tsinyalin, ad k-tsinyalin, ad k-kksen Facebook-inek ccher, ɛad ma ad xedmen ad k-kksen ccher, k-kksen ccher. Voilà, donc garde Facebook-inek, ruḥ-d, azul d aḥmayan, y a pas de souci a gma, atta la page ar ɣur-k, asmi diɣ ara ad twaɛiḍ ad txedmeḍ la page i yiman-ik, tqeɛdeḍ iman-ik, txedmeḍ la page, dinna tzemreḍ ad ur txeddmeḍ ara ɣur-i, y a pas de souci. Mais ar ɣur-i, ma akken meḥsub, axaṭer tusra administrateur, la page-agi, azul d aḥmayan, je suis administrateur, tu es administrateur, mi bɣiɣ ad kecmeɣ ad xedmeɣ live, ad xedmeɣ. Rimas Ḥeddad, atan fkiɣ-as diɣ, yuɣal administrateur, mi s-yeɛǧeb ad yexdem, ad yexdem, keččini merḥba yes-k, diɣ anta k-xedmeɣ administrateur, mi k-yeɛǧeb, ruḥ azul d aḥmayan ad txedmeḍ live. Ad txedmeḍ live. Live-nni d-xedmeɣ akkenni dimanche iɛeddan, dimanche. Ẓriɣ kemmasiɣ-d yiwen, kemmasiɣ-d live, gezmen-it. Lami ɛawdeɣ-d après, ɛawdeɣ-d sur place, yedda. Mais après, gezmen-it. La page, mačči kif kif, la page yewɛer bac ad k-sinyalin fell-as. Donc, a gma, merḥba yes-k. Wagi, ma tebɣiḍ, ad tt-nini i wigi d-yettferriǧen deg wakagi. La prochaine fois, ma tebɣam ad twalim Itri Aqbayli, kecmet-d azul d aḥmayan. Ma, d'ailleurs, akken ara yekmaṣi, akken ara yekmaṣi live, la notification ad wen-d-taweḍ, ur d-qqaret ara akka i d-teqqarem zgelli ɣef Rimas, amek akka, mačči d Dda Ḥmed, mačči d Dda Ḥmed. Eh ben, on est là pour ça. Bac ad nettemɛawan, mais bac Rimas yesɛa Facebook, ur yesɛi ara la page. Facebook ttnyalin, d acḥal iberdan meskin i s-kksen. Safi, fkiɣ-as la page-inu, merḥba yes-s d axxam-iw. Fkiɣ-as taxxamt deg uxxam-iw, fkiɣ-as taxxamt ad yezdeɣ dinna. Ulac wi yettalasen. Itri Aqbayli, c'est la même chose. A gma, merḥba yes-k. Mi tebɣiḍ, ma tebɣiḍ ad k-id-rreɣ administrateur, melmi k-yeɛǧeb, ruḥ, azul d aḥmayan, ad tafeḍ astilu-nni yexdem, ad k-d-iffeɣ, amek i s-qqaren akken, ad k-d-iffeɣ vidéo direct, txedmeḍ la vidéo-inek, annect-ik deg portable-ik. Ad k-d-ssiwlen medden, kullec, yeɛni, aucun souci. Ad k-d-ssawalen medden, voilà. Donc, awal aneggaru, yeɛni, d acu, bon, bɣiɣ ad d-tiniḍ yiwet lḥaǧa. Il paraît que, ẓriɣ ara, sliɣ ar ɣur-k, normalement, tu as été agressé, akka? Ouais. Tzemreḍ ad agressé. Ça veut dire, ussan-d, mbeɛd, ur xdimen kra. Tsemma, ttebɛen-iyi-d, tameddit wass akka, leɛca akka, ciṭuḥ. Ttebɛen-iyi-d, mbeɛd, yusa-d umezwaru ɣer ɣur-i, yeṭṭef-iyi-d deffir, ixneq-iyi-d akka s ufus-is. Iba, bariɣ-as, sseɣliɣ-t, après, déjà, yeddem-d lmus. D aɛerbuben. Kki ad k-d-iniɣ, tazwara-nni, tsemma, ṣṣut, le son-nsen, yettbin-d ccɣel mačči d Izzayriyen akkit. Tsemma, ccɣel d Itunsiyen, neɣ ccɣel d Isuriyen, neɣ kra, ɛla ḥsab lehdur-nsen. Mais d acu le problème? Nekki, tsemma, amek i sen-qqaren? Tekka-d deg Uqbayli, parce que aɛerbuben. Ça, c'est sûr. Oui, ça, c'est sûr. Umbeɛd, nekkini mi ɣliɣ, ismi, mi sseɣliɣ winna, après nekki kkseɣ-d les nunchakus, umbeɛd win irwel, iruḥ, u sin nniḍen rewlen daɣen akken, rewlen. Umbeɛd d acu, ṭṭeyḥen-iyi-d s lehdur. Qqaren-iyi-d Itri Qbayel lkafir, lkafir fi manṭiqat lqabail, tout ça. Bac lɛibad, bac ur ttasen ara iprotéjin, non? Après, mi ruḥen, nekkini xemmeɣ, nniɣ-d ad ten-tebɛeɣ, ugadeɣ sɛan sslaḥ, ugadeɣ sslaḥ i sɛan, ay ttilin filin kra. Après, ǧǧiɣ-ten ruḥen. Dans 10 minutes, neɣ 15 minutes, kmaṣiɣ fabliɣ, parce que tucin-iyi-d cwiya deg uqerruy s la pointe n lmus, cwiya deffir umeẓẓuɣ-iw, tucin-iyi-d akka ciṭuḥ, ɣliɣ fabliɣ cwiya, parce que mi d-ffɣen idammen, fabliɣ, après usan-d les pompiers, ɣran les pompiers, tout ça, wwin-iyi à l'hôpital. Mais rien, tsemma, lsiɣ iḍ-nni, deuxième jour, après ffɣeɣ-d normal. Yekka-d s ufus n Iqbayliyen. Wagi, s ufus n Iqbayliyen, ça c'est sûr. Ouais, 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 ouais. Ça c'est sûr. Problème, justement. Ouais. Toujours, akka i tḍerru, hein? Ouais. Tixsi tt-yenɣan d idammen-is i qqaren. D idammen-is. Ah, iban, parce que anda ara yessnen nutni. Mais lehdur-nsen, widak i d-iheddren akken, Mačči d Leqbayel, mačči d Aɛraben n Lezzayer. Je pense pas. Ɛla ḥsab la voix, nniɣ mi d-uxeɣ akken, nniɣ kra ur ẓriɣ ara. Neɣ d ayen, c'est-à-dire au moins la main courante de la police, comme quoi tu as été agressé. Ouais, ẓran la police après, nruḥ, beɛd ɛawdeɣ porter plainte, deuxième plainte aussi, hein. F Rachid Ziane, mi d-imenaci par Messenger aussi, hein. Imenaci daɣen, rniɣ porter fell-as plainte. J'espère, balak ad ṭṭfen, ad nethenni seg-sen. Yezmer lḥal ma ṭṭfen, axaṭer les caméras ḥaca ṭṭfen, ṭṭfen, ah. Awsal-agi kan ama sawlen-ak-d akin ad cachot. Ah ouais. Parce que dagi mačči d tamurt, mačči d Lqahra, friḥeɣ ad ssneɣ abɛaḍ, 30 ans après, ur ẓerren ara lɣaci belli yemmut. Ouais. Akka deg uqerruy-is belli ad iḥbes yemmet, toujours ad ikemmel, toujours ar zdat. Toujours ar zdat. Obligé. Toujours ar zdat. Aḥbes. Les méthodes, c'est-à-dire les méthodes utilisées Leqbayel, atan aql-ak-id, bien sûr, 400 personnes ad d-yettmuqulen, la méthode Itri Leqbayel, d acu-tt exactement? Parce que Agawa yesɛa une méthode s wacu ihedder, Lbaz yesɛa une méthode, Sami yesɛa une méthode, ma d méthode-inek keččini, walaɣ belli akka d-tenniḍ déjà c'est académique, en plus, keččini d yiwen, theddreḍ ccɣel tzeɛfeḍ, ilaq medden ad slen, ilaq ad fehmen, ccɣel akken theddreḍ i warraw-ik, i yessi-k, i imawlan-ik, comme quoi lislam-agi aql-aɣ-id daxel, yewwi-aɣ ɣer usya. Ouais. C'est ça, parce que llan imdanen ur d-sellen ara, parce que ma theddreḍ-as s leɛqel, theddreḍ-as s leɛqel akka, llan lɛibad stehzayen. Ilaq lɛebd ad ixdem l'uslub, swa ad stehziɣ s yes-sen, akken ad stehziɣ s yes-sen, mačči ad stehziɣ s yes-sen s lektub-nsen. D wa i d l'uslub i s-xeddmeɣ. U ad zeɛfeɣ fell-asen. Umbeɛd nekkini qqareɣ-d ar ass-a, ad asen-d-iniɣ. Ad ttwaliɣ yiwen commentaire, rgem-d ad t-regmeɣ. Ad t-regmeɣ direct. Iwacu? Parce que tfukk tina leqder. Xaṭer wigi, mačči lislam, inselmen akk. Llan inselmen i gentil, llan inselmen ttarrin-d, xeddmen-d les commentaires, par exemple. Ɣas ur ttwaliɣ ara sur place, mais qqareɣ après les commentaires, ttafeɣ-d les commentaires gentil, heddren-d gentiment, ttposin les questions, qqaren-d leḥwayeǧ akka, gentiment. Mais llan inselmen nniḍen d iɣyal. Widak-nni i inekkren laṣel, nekkren tanaṣlit-nsen. Yerna ad k-d-irgem, ad k-d-ikteb s taɛrabt, u ad k-d-irgem, netta d aqbayli. Wigi, nekkini ad ten-regmeɣ, irgem-iyi-d s yemma, ad t-regmeɣ, ad t-regmeɣ s yemma-s. Irgem-iyi-d s ttun, ad s-ṭṭiḥeɣ. Ad s-ṭṭiḥeɣ sans pitié, umbeɛd ad s-ceggɛeɣ message privé, daɣen ad t-regmeɣ message privé, je suis comme ça. Parce que tfukk tina leqder, tfukk. Tina, bac ad sen-qqareɣ, laisse tomber, je m'en fous, je m'en fous, y a pas de je m'en fous. Tuliḍ-d, tregmeḍ-d kan, ad k-d-regmeɣ. Akka, akka, twayi l'uslub-inu, nekk ur ɣur-sen. D ustehzi, kul ma, atan live i d-iteddun, ad t-id-xedmeɣ. Live i d-iteddun, seg taḍsa, wa d taḍsa, wa d taḍsa akkit imdanen i ɣ-d-ttabaɛen, wa d taḍsa f tineslemt. Yeɛni bɣan neɣ kerhen. Ad nestehzi, parce que l'islam, déjà, 14 lqurun, netta i ireggmen d amezwaru. Netta i d-ireggmen d amezwaru, netta i ireggmen, netta i iḥeqren, netta i ireggmen, ar ass-a mazal reggmen. Kullec, yewweḍ-d lweqt ad t-nergem, wa s-nekkes ɛeryan, wa ad yettwikcef, wa ad t-id-nekcef s les preuves, mačči s uqerruy-nneɣ, s les preuves deg tektubin-nwen. Wa nettaḍsa aussi. Wa ad nexdem timucuha-nni. Timucuha n Muḥemmed, surtout timucuha n les sectes n Muḥemmed i yexdem akkit. Timucuha i d-yuker akkit deg les civilisations-nni, les peuples-nni imezwura, d tmucuha n udayan, tmucuha n Nnaṣara, i tus-id-yuker akkit, ad ken-id-nekcef s yiwet yiwet, wa nettaḍsa, wa nettaḍsa, wa nettaḍsa. Wa nestehzi en plus. Voilà. Tanemmirt, tanemmirt a Dda Ḥmed. Tanemmirt a Itri Leqbayel. Awal-ik n taggara, acu tettmenniḍ, yeɛni, tmurt taqbaylit, ad d-hedreɣ ɣef l'indépendance de la Kabylie. Est-ce que d wass d acerreg n tmurt? Est-ce que d wass neqqim akka, nettɛebbi ddel? Est-ce que d wass meḥsub vraiment twalaḍ, est-ce que twalaḍ belli l'indépendance de la Kabylie d ayen ara ɣ-d-yawin tafat? D ayen ara d-yawin tafat a Dda Ḥmed. Parce que kan neẓra, aql-aɣ nekkini, en même temps, atan i tmurt-iw, la famille-iw akkit, nekkini daɣen llan d imǧahaden zik, tura-nni. Mi ttwaxedɛen, nettwaxdeɛ. Ur faut pas nɛawed. Ur ismawen-nsen, acu ur ttader rien du tout. Ur faut pas ad nettwaxdeɛ ass-a. Déjà, ad sen-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. Deg wasmi d-ibda lḥirak-ayi n Leqbayel, deg le 22 février-nni, mi d-ibda. D acu i ken-d-iwwi tura lḥirak? D acu i ken-d-iwwi? Ikkes-awen taqbaylit. Tuɣalem theddrem s taɛrabt, tuɣalem tettzuxxum s taɛrabt. Acu i ken-d-iwwi lḥirak ar ass-a? D acu i ken-d-iwwi? Yella kra la démocratie i ken-d-iwwi? Qqarem-as ulac lvuṭ, imug-d lvuṭ. Ulac ddustur, imug-d ddustur. D acu, yeɛni, les résultats atan banen-d. Alors nekkni ddwa-nneɣ kan ad ncerreg. Tamurt mebla président, acḥal ayagi, yiwen ur d-yenṭiq ara, normalement, mačči d nekkni ad d-ineṭqen anda yella président, xaṭer nekkni ur nvuṭ ara fell-as. Ur nvuṭ ara, ur nvuṭ ara fell-as. Normalement, d nutni, tura, les Algérois-agi yettɛeggiḍen Tebboune, ivuṭin fell-as, neɣ les 47 wilaya, neɣ acḥal yid-sent, neɣ anda ẓriɣ acḥal n wilaya yellan akken deg tmurt tura, uɣalen kul tiɣmert s la wilaya, Tamenrast d la wilaya, Tugurt d la wilaya, Octobre d la wilaya, anda d-ufan tiɣmert d la wilaya. Donc, maɛlic, Samḥ-iyi kan ad kemmleɣ awal taggara, ad sen-d-iniɣ i Leqbayel. Widak i k-iqqaren d aqbayli, mazal yettabaɛ deg xawa xawa, yettabaɛ deg les Algériens. Ruḥ ad truḥeḍ ɣer l'article 3, d acu ad tafeḍ dinna? Tafeḍ kullec s taɛrabt, l'identité-inek s taɛrabt. Ruḥ ɣer l'article 3, ɣer l'article 3, ad tɛelmeḍ belli qqar-ak kečči d aɛrab. الجمهورية العربية الجزائر لغتنا، qqar-ak لغتنا العربية والإسلام ديننا. Ruḥ ad truḥeḍ kan ɣer l'article 3, ad tɣeḍ l'article 3 kan ad twaliḍ d acu i k-semman. Semman-k d aɛrab, pas d aqbayli. Ɣer l'article 3 kan, dinna kan ad tɛelmeḍ semman-k belli aql-ik d aɛrab. Ma teṭṭafareḍ deg tzzayrit, aql-ik d aɛrab. D aɛrab d ineslem. Ulac taqbaylit. L'article 3, ruḥ ad tɣeḍ. Tanemmirt, tanemmirt i Itri, ḥuddu ḥunu fell-ak, qbel tusiḍ-d ar ɣur-i, ḥuddu ḥunu fell-ak. Ḥemmel-ik aṭas. Sincèrement, qqareɣ, ur ttsusim, melmi k-yeɛǧeb siwel-aɣ-id. Ayen teḥwaǧeḍ ar ɣur-i, aql-i da, ur ttagad ara, tebɣiḍ ad yi-d-tessaliḍ ar live-inek, je suis prêt, melmi k-yeɛǧeb. Tanemmirt-ik a gma, ḥuddu ḥunu fell-ak. Tanemmirt fell-ak a Dda Ḥmed. Ma yella wacu ur d-npoziɣ ara comme question, ma yella wacu ttuɣ neɣ acu, aql-ak-id, asawaḍ ar ɣur-k akken qqaren. Tanemmirt, mazal ussan, mazal aql-aɣ nettemlil, y a pas de problème. Ad k-d-iniɣ tanemmirt i keččini a Dda Ḥmed, i d-iɛerḍen, ad d-iniɣ tanemmirt akk i wid i ɣ-d-yettabaɛen. Tanemmirt-nsen aṭas, aṭas. Aql-aɣ da, combat continue, ur nfeččel ara. La dépendance n tmurt taqbaylit, c'est à bientôt, ur teṭṭewwil ara, ur ttagadet ara. Aql-aɣ akken nettwala Iqbayliyen kmasin ttukin-d, ẓran belli y a rien, cmu d-iqqim tazzayrit ay tettabaɛem akka, ẓran belli ça sert à rien, parce que mi d-yebda lḥirak, acmu kent-d-iwi lḥirak-ayi, alors, awal kan, ilaq-awen ad tuɣalem ɣer tanaṣlit-nwen, ad nuɣal ɣer teqbaylit-nneɣ, c'est tout. D ayen kan ara k-inefɛen, ay Aqbayli a gma, ad ken-d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Tanemmirt a Dda Ḥmed. Tanemmirt-ik, ḥuddu ḥunu fell-ak, sincèrement. Ḥuddu ḥunu fell-awen akk. Tanemmirt. Voilà. Gma-tneɣ Itri Aqbayli, Itri Leqbayel. Donc, bravo, bravo, akk qqaren akk bravo, sincèrement ferḥeɣ aṭas, bravo, bravo, bravo. Vive les Kabyles, vive Dda Ḥmed, vive Meɛtub. Ḥuddu ḥunu fell-awen akk wigi ɣ-d-ittabaɛen. Akka, chaque soir, nsiya ad nettwali. Ur tettut ara Itri, Itri Leqbayel, d yiwen iqeddcen aṭas, d yiwen yesɛan deg wul-is leḥrara. Ɣef annect-agi, justement, iwet-aɣ amek, contactiɣ-t, nniɣ-as ilaq ad d-tɛeddiḍ ar ɣur-i, ma ulac uɣilif, yenna-k a Dda Ḥmed, y a pas de souci, aql-i da, melmi k-yeɛǧeb. Vraiment, chapeau, ḥuddu ḥunu fell-as. J'espère qu'on a passé une bonne soirée. Tanemmirt-nwen, ad wen-d-iniɣ ar tedwilt nniḍen diɣen, aql-aɣ yid-wen alamma nemmut. Voilà.